ni maw guai, manpha Sabbath. Hi. Vekpi in a Kha Siangtho sapna nei ni in ah, chairman te tungah hun te ngah phei ni maw. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Vekpi in ah, biak Pasian thupha ngah masa ta hen. Tuni i Sabbath School kam ngah simna hong nei masa ni. Piancil a lian 27, a neu 36. Esau in, "Amah Jacob kici mah hi lo ahi hiam? Amah in kei nih vei hong suankhia khin hi. Amah in ka inn luahza hong sut khin hi. Tu-in, en in, tu-in amah in ka thupha zong hong sut leuleu hi. Kei a dingin thupha sit nawn lo na hi hiam?" a ci hi. I kam ngah simna, biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah, la pawl, solo, Tang Sai Pu a sam hi ni, solo. Tuni kong lasak nop hi leh Nong Itna cih la hi in ah, Sia Si Keng Khai phuah hi. Hih la pen hoih ka sak mahmah khat hi in ah, lungkia thanem a om ciang ah, Topa tungah nong itnate lian lua. Hih la in ah bang phawksak hiam cih leh, van a aksite zong leitung a na tuamtuamte hoih mahmah hi, ahi hangin ah tuate sang inah Pasian hong itna lianzaw hi cihna hi. Van le lei ni kha aksite hoihna sut zawh ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Himah le kei nangawn nong itna hong ban. A niam pen mun ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tonpih maw? A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Ngan kiko sisan buakna tawh kum khat sung mawhna mai-a Jesu hangin a tawntung ka mawhna mai. Nong itna in kei hong phong to, nong itna in hong lam to, nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna. A niam pen mun ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tonpih maw? A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Van le lei ni kha aksite hoihna sut zawh ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Himah le kei nangawn nong itna hong ban. A niam pen mun ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tonpih maw? A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Lungdam ei leng. Solo hong saksak Tang Saipu tungah lungdam hang, Pasian in hih bangin amah a phat thei semsem dingin thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah i hun pen Mission News genna hi ding, Mission News hong gensak ding Lian Nau Nem, Jesu min tawh sam hi ni. Vekpi in Happy Sabbath ci-in nong sem masa ing. Tuni Mission News a thulu pen Aman Topa Pasian Sabbath ni hi in ah, a gennu pen Christina Vita Kavimbi Ferraz, kum 21, Angola gam pan hong pai hi. Kei pen pastor-te inn panin ah khangkhia in ah Pasian thu hong kihilh, a hiang hih Pasian thuman Sabbath maw, Aman Sabbath pen hong kihilh ngei lo hi. Ka pa pen Pasian pawlpi sungah Pasian nasem hi in ah, biakna khempeuh pen thupi ngaihsut ding cih le biakna khempeuh pen zahtak ding cih hong hilh hi. Ahi hangin Angola gam a Luanda khuapi a om Seventh Day Adventist biakinn sungah pen pai loh ding hong kham hi. Bang hang hiam cih leh hih Seventh Day Adventist a kigensiatna thu ka pa in za a, tua in a lungsim lauthawngsak mahmah hi. Tuate kumte zong cingto in ah, kei zong ka nasep hun ta ahih manin ah, hua ka panote omna nasem dingin ka zin hi. Tua ka naseppih, na ka seppih ka lawmte un ka khawl uh ciang pen ko bangmah hih lo sang ci-in ah Pasian thu kikum hi uh. Tua Pasian thu ka kikupna uh pen hong makaihpa pen Adventist hi in ah, amah in ko a dangten pen Sunday pen Pasian ni taktak hi ci-in ngaihsun a hiang, tua hong makaihpa in ah Sabbath ni maw, Sani ni pen Pasian ni man ni siangtho hi ci-in ah hong gen hi. Tua hong gen ciangin ah ka lung hong buaisak mahmah hi. Kei zong hih Pasian thuman thutakte thei beh nuam maw, thei beh nuam ka hih manin ah, pastor, Adventist pastor khat in pen ama thugente DVD sungah a khum le laibu neu khat hong pia hi. Kei zong tua hong laibu piak pen sim in ah, tua ka simna tungtawn in ah dotna tampi hong ngaihsun in ah, hih Sunday zui ding maw, ahih keh Pasian ni siangtho Sabbath ni zui ding cih ka lungsim sungah dotna tampi hong om hi. Tuate kei zong ni khat tua ka panote omna maw, ciah kik in ah ka kitheihpihten tua DVD, pastor pa in DVD hong piak pen na hong uh hi. Kei zong ka pano in pen hih pastor pa kua hi a, thugen siam si a, Lai Siangtho tawh a kituak thu gen hi lo maw ci hong ci hi. Kei zong tua hong gen ka ngaihsut ciangin ah, kei zong hih Lai Siangtho thu tawh maw a kituak bangin Lai Siangtho thu, thuman thutak thei beh nuam ing ci-in ah, kei zong kei le kei Bible study, kei le kei Lai Siangtho sin ka kipan hi. Tua ka sim kawmkawm in ah, mite ngeina tawh kisai khempeuh zui nawn loin Topa Pasian deihna bek kan ding le zuih ding ka khensat hi. Tuate inn ciah lo zong sawt ahih teh inn ka ciah ciangin ah ka pa le pawlpi mite sam in ah, tua Piancilna a lian 2 a neu 2 le 3 ah Pasian in Sabbath ni a siangthosakna le Paikhiatna a lian 20 a neu 8 pan 11 ah ama thukham a khut tawh a gelh ngiatte amaute tungah ka hilh hi. Tua bek tham loin ah Topa Jesu in zong hih leitungah maw Sabbath ni a kepna, siangtho takin a kepna le amah vantungah a kah khit ciangin a nungzuite in tua a zom paisuak a kepsuak nadingin zong amaute kiangah ka gen phapha hi. Tuate kei zong ka pa kiang dongin ah, bang hangin hih thumante i pawlpi sungah kihilh lo ahi hiam? Ci-in ka dot le ka pa in, pawlpi makaite in ni sagih ni pen Sabbath ni ahih lam thei ciat uh hi. Ahi zongin amaute in Sunday ni a zuihna thu maw, Sunday ni bang hang tang cih tua a thu hong gen thei lo uh hi. Tuate hun teng paito in ka pawlpi makaite un pen kei Seventh Day Adventist ah ka pai ding hong phal lo uh hi. Ka pai ding uh hong deih lo lua kisa in amau tua pawlpi ah maw lai na khak leng uh hi. Ahi zongin kei zong Lai Siangtho ka sim zom a, Pasian thuman thutak ka theih kik teh Adventist pastor khat in tui hong phum hi. Tu-in ka naseppih hua, ka naseppihna Lai Siangtho sin hong makaihpa tawh ka kiteng a, ka nauteng thum Adventist pawlpi ah zong tui hong kiphum hi. Bek tham lo, ka nu le ka paten zong tu laitak tui kiphum dingin Bible study a sin laitak uh hi. Tu kuata Sabbath 13na sumpi khat pen Christina tenna Angola gama geelna sa innpi li lam nading Luanda khuapi ah Adventist pawlpi sang zong a kihel. Adventist pawlpi biakinn khat, Belize khuapi ah tan 5 pan tan 8 dong sang khat, Lombe khuapi ah ngaihsutna hoih kikupkhopna pawlpi le Huambo khuapi ah Angola gam Adventist University adingin pasal boarder khat lam nadingin kizang ding hi. Paltaka sumpi hong pia ding note tungah lungdam kong ko khol hi ci. Tuni ah i Sabbath Mission News ah bang kisin thei hiam cih leh eite zong mate Christina bangin i thuman theihte ei ading bek hi lo in ah mite kiangah hawmkhia bek tham lo in ah eite zong i thuman theihte a theih bek hi lo a nungtapih thei dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. I Mission News zak mah bangin ah eite zong Pasian ading khuavak hei thei ding Pasian thupha hong pia hen la hiah Mission News hong gensak Lian Hau Nem zong Pasian in mailam ah amah adingin hei thei banga a siam zo toto dingin thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah lesson hun tawh zom ni in ah lesson sia ding Sia Tu Mung. Naupangte siamahte nong makaihsak in tu-in ah khan kikhen hun tawh zom ni. Hello, happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuni i mel hong hoih deuh ei. A kalkal in mel hoih semsem ve aw. Topa in ah maithak tampi zong hong puak manin lungdam hang ei. I et ciangin ah i muh ngei loh, muh ngei loh tawh muh zelzel tawh muh mun loh pawlkhat zong muh khai man ah Topa hoihna hi. Lungdam mahmah hang ei guai. Ama biakinn siangtho hong puak i biak Pasian in ah pahtawina khempeuh tang ta hen. Ok. Hai le guai. Tuni in i leitung lungkhamnate, i vangikte, dena nong pai uh a mawtaw tungah nuam kei i cihte i phial zongin mate, tua khempeuh Jesu min tawh hemkhia in ah i lung sungah Topa thute lungngai in ama kammalte kikum khawm in ah Jesu min tawh khatvei kizawn lai hang ei. Tuni in ah Topa kammal Lai Siangtho thuman thuthukte kikum ding i hih manin, hih hun sungah Kha Siangtho in hong hopih takpi in i biak Pasian in hong theihsak nop, hong gen nop thuman thuthukte thei in i nuntakpih zawh nading maw, thungetna tomno khat ken hong nei pak ning. Pa Pasian, lungdam mahmah uh. Na tate na biakbuk ah nong kaihtuah na min siangtho kong phat uh hi. Tu-in ah nangma kammal Lai Siangtho thuman thuthukte kikum ding hi uh. Mihingte pilna tawh theih zawh ding hi lo ahih manin Kha Siangtho in kipulak in ka lungsim hong hopih inla, nong theihsak nop thuman thuthukte hilh in, na kammal sung nong kamciam van thupha lei thuphate ngahsak in. Jesu min tawh kiap ung Pa Pasian aw. Amen. Hai le guai, i lesson pen lesson kuana hi ta maw ke? Lesson ngah kha lo kiukiaute hua nunglam ah sabuai tungah bu nih bu thum om lai cin maw? Hehpihna tawh na la un la, usher-te zong Sabbath School Department-te na na pilvang un la mate, na na hawmsak un la. Lesson-te kikum to ni aw. Tukal lesson kuana hi-in ah i thulu pen Jacob mun suankhia-pa cih thu hi. Jacob mun suankhia-pa. Ei pau takin gen leng Jacob lehhekpa cih dih mai maw? Lehhekpa, a sanggampa lehhek mawk mate. Tulai Kawlgam khuahun huih nunzia tawh gen leng maw? Jacob langpangpa lehhekpa cih ding hi mai hi. Tua thu sin ding hi hang. In tu quarter April, May, June kha thum sung pen Piancil bu sung kisim hi in ah, Jacob tangthu khawng, Abraham tangthu khawng thei lo lo mahmah i cih a kimawk sinsin hi lo in, hih tangthu thei lo kei in sin ni ci lo in ah, hih sungah i phawk khak loh thuman thuthuk bang om hiam? Mate, Pasian hong hilh nop, hong gen nop bang om hiam cih tawh i sin ding ahi hi. Tua lungngai kawma lesson i sim leh khalam hamphatna ngah pelmawh ding hiam cih kigen nuam hang ei. I thubulphu kam ngah khat veng sim kik ning in, no zong a bu ah nei i hih manin na en unla, ken hong sim ning aw, gingkhia in. Tua khit ciang i vekpi a simkhawm ni, tua leh nuam ding maw. En in, amah Jacob kici mah hi lo ahi hiam? Amah in kei nih vei hong suankhia khin hi. Amah in ka inn luahza hong sut hi. En in, tu-in amah in ka thupha hong sut leuleu hi. Kei a ding thupha khat beek sit nawn lo na hi hiam, a ci hi. Piancil 27 a neu 36. I simkhawm diam, Lai Siangtho sung zong a maite, Piancil 27, 36. Khat le, khat, nih, thum, simkhawm ni le. En un, en in, en in, amah Jacob kici mah hi lo ahi hiam? Amah in kei nih vei hong suankhia khin hi. Amah in ka inn luahza hong sut khin hi. En in, tu-in amah in ka thupha hong sut leuleu hi. Kei a ding thupha sit nawn lo hi hiam, a ci hi. Piancil a lian 27 a neu 36. Ai le, Piancil sung kha thum sung tak kisin hi in ah, sangah nisim a khua le va kai leng zong hawm tha huai lo maw. Piancil sung bekbek kha thum sung sin ci mawk mete. Ne dan lo hi. Tuna, tu kal a pen Piancil 2:5 panin ah 30, 31 ciang bang hi to in maw. Tua sung hi in ah, hih Piancil Lai Siangtho ahi zongin i Lai Siangtho buppi i et teh Jesu thu vive a gen hi. Mate, Jesu thu vive gen hi. Piancil, Johan a lian 5 neu 39 ah, nuntak tawntung ngah nading Lai Siangtho na limsim mahmah uh a, tua in keima thute vive gen hi, ci Jesu in maw. Nuntak tawntungna na ngah nop man un Lai Siangtho limsim mahmah uh teh, kei thu vive gen hi napi in awlmawh kei uh teh, ci Jesu in ah ama hun lai-a Khristiante kiangah a gen. In, tua ahih manin ah hih lesson in ah Piancil Lai Siangtho in, Lai Siangtho buppi in ah Jesu Messiah kamciam vive a kawk a gen hi a, a diakin hih Messiah kamciam tangthu i et teh Abraham pan kipan in ah Isaac, tua khit ciangin ah nungkal ciangciang Isaac mate, tukal ciangin ah Jacob hi in ah, a mimal a Messiah kamciam a pulakna pen Jacob a tawpna hi in ah, Jacob khit ciangin ah Israel mi nam 12te maw, Jacob pen a mimal a a tawpna, tua khit ciangin ah a nam bup ah hong hi ta, tua dan a hong pai suksuk hi in ah, Daniel Mangmuhna danin gen leng, a mangmuhna Babylon, tua khit ciangin ah Medo-Persia, Greek, Rome, mate, tua khit ciangin ah Europe gam kitam zan teng ci dan ah Abraham, Isaac, Jacob hi in ah, Jacob khit ciangin ah mimal hi nawn lo Israel mi nam 12te ah Messiah kamciam hong kipulakna hi in ah, tu-in ah Jacob ciang hi ta hi hang. In hih Jacob nuntakna i et ciangin a nuntakna sungah haksatna le kidona, lungsim galdona ahi zongin mate, a tuamtuam kidona le haksatna vive tawh kidim hi mah leh, a tangthu pen a tawpna lamah Pasian teeltuam mi, khalam Israel mi nam 12te pianna tawh a tangthu hong bei hi. A patna lamah kidona, lungkhamna, haksatna, galtaina tawh kidim hangin ah, a tawpna ah mate, khalam Israel mi nam 12te piankhiatna tawh a tangthu khum hi cih. Tua lesson pen tua teng ama thupatna ci ni in, ken a nin in hong banhihpih tuautuau kei ning in ah, hong gensuk semsem ning in, tua khit ciangin a banbanah maw, thupi sakte, ken tua thupi sak, ken tua tha ngai ngei. Ahih kei leh Tua pen tel siam keng ei, sang siam keng ci ei zong a om le kigum suk ni in ah, Jacob mun suankhiatpa thu en suk ni aw. A khatna ah unau peng etkak mete. Tua unau peng tegel etkak masa ni ei. En, tu mahmah in zong i kiangah Malaysia ta peng nei om mate, unau peng om ahi ve. Tua unau pengte i et ciang bang ci a le, nang a u zaw maw, a nau zaw, nang na min bang a le, thei hak mahmah mate, kikhen zo mahmah lo. Tun, ya, Niangno naute bang om le mate, nang nau thang maw, nau piang, dotdot a na mai ve, mumu na pi hang, khen thei mahmah lo. Ahi hang hih Jacob te unau, unau pengte i et tak ciang bang ci ei a le, kibat tuak lo mate, dotdot kul tuak lo mawk ahi ve. In, kilamdang ngiat a suahcil pan. A u zaw Esau pen Lai Siangtho in ah bangci pulak hiam cih leh, amah i a mel ci ni maw, a pualam, a puatham tawh pulak, Mangten appearance ci in ah, a pualam pianzia tawh Lai Siangtho pulak, bangci pulak a le, Pa Mang tawh. Esau a pianzia Lai Siangtho in bangci pulak a le. Ei, mul nei, mul hau in ah a ci bangci, san hi ci mate. San in ah mul hau in, ei ummawh pong a, hih nisuahna laizang lamah khamul sau ahi hemhamte pawl le kilawm mate, i ummawh pong in ci ni ei. A pualam a mel tawh Lai Siangtho in pulak. Ahi hang a naupa Jacob leuleu pen a bang pulak a le, a sepna, a gamtatna pulak maw, Lai Siangtho sung i et teh. Bangci ci a le, hong suahcil in, a sanggampa khe tul len gei sa in ah hong pusuak ci mate, a nu sung pan. A gamtatna tawh pulak se ve, a upa pen a pualam kilatzia ci ni maw. Unau peng ahi hangin ah, a naupa pen a gamtatzia pulak in ah, a upa khe tul lensa in a nu sung pan suakkhia a, den a i kamngai thubulphuh ahi. A upa inn luahza, ta upa za teng a suhkhiat tak ciangin a khe tul nih vei a letna. Ci ni mate, den a pen a nu gil sungah tun a taktak a a letna hong hi ta hi. In hih unau pengte tangthu tua dan ci ni mate, khat pen a pualam puatham teng pulak, Jacob pen a gamtatna pulak. In amau bang thupi sa uh hiam, lesson let Lai Siangtho sungah i et tak ciangin, unau peng ahi hangin a kibang lo a, a upa Esau in ah, Eto in ah, tu le tua ding thupi sak hi ci. Tu le tua ding. Bang hang, gilkial ahih ciang bang, ta upa za teng a gilkialkial a om sang, tu laitak gilvah le hoih zaw lo ding maw. Tu le tua ding thupi sak a, Jacob in ah bang thupi sak ci ahi, lesson in bang thupi sak ci ahi. Mailam khalam thuphate thupi sak hi. Tu le tua ding i thupi sak le bel Pasian a nihna maw, thumna maw, ngana maw i pan ding maw. Tua ahih manin ah ei zong tua unau pengte lakah ei zong kawk pahpah maw, e maw. Esau dan ah tu le tua ding thupi sak zaw maw, Jacob dan in ah mailam khalam thupha thupi sak zaw. Tu le tua ding i thupi sak manin Lai Siangtho zong kisim man lo thei. Cimhuai lua i ven mate, tua sang phone met zelzel in ah hatah ka khawng en leng nop zaw i ven mate. Tua pen tu le tua ding i ngaihsutna i ve. Tu le tua ding i ngaihsut manin ah Sabbath zong manman kikhawm zo lo thei. Mate, i thuman ding zah zong kithuman zo lo. Tua ahih manin tu le tua ding i thupi sak khak a leh, kei unau pengte lakah mulhaupa dan hi pian mawk veng e ci a, kuamah gen kul lo a phawk pah ding ahi. Tua ahih manin tu le tua ding i thupi sak khak loh ding. Ken mate, lesson tungtawn phawksak nuam ing. Jacob dan in ah mailam khalam thupha ding thupi sak ding. Mate, tua unau pengte pianzia tua teng a tomin hong gen ding ahi, den ciah thupi tampi om deihte tua gen kik ni in maw, gen khawm ni in ah. A nihna ah tua dan mah tehkak ding om leuleu. Hih Piancil 2:5 pan 31 sungah unau pengte khit ciangin ah Jacob tangthu sungah bang hiam cih leh Bethel le Babel cih khat hong om leuleu. Bethel bel thei pah lel hang mate. Laban galtai tak ciangin Bethel hong tung in ah, kahlei tausangpi khat vantung le leitung a kizom a muhna mate, Bethel le Babel tuate gel etkak ni maw. In hih Bethel le Babel pen a ngimna a gennop bulpi, a cihnop bulpi in bang hiam cih leh vantung kongpi, Pasian inn kongpi cih a gen nuam ahi hi. Babel gen masa leng, tumba lai in zong khat vei sin khin hang mate. Babel pen bang ahi, a ngimna uh pen tausang mahmah lam ding in ah bang ci ding cih leh vantung kongkhak bantosak ding. Maw, kai ve. Pasian inn kongkhak bantosak ding a ngimna uh ahi ve. Tua Babel tausang. Tua pen mihing hanciamna tawh gamtatna sepna hi in ah, himah leh tangtun lo mawkna. Mate, i theihsa hi. Ahi hang hih Babel ahi lo Bethel leuleu ah Jacob in ah a mang ah a muh tua tausang leuleu pen bang ci a leh vantung le leitung kizomsak hi ci mate, a Lai Siangtho ah. Tua pen bang hiam cih leh mihingte sepna gamtatna kihel kilkel lo a, Pasian hehpihna in ah vantung le leitung hong zom a, tua kahlei in ah Jesu hi. Tua ahih manin Babel tausang i lamlam kha hiam? Lam keng ci ciat ding hi ve maw? Ahi hang kilam kha thei ding ei. I gamtatna khawng i suan a, i thukham zuih zawhna khawng i suan a, i sumpi piak zawhna khawng i suan khak a, i Sabbath tan zawhna khawng i suan a leh Babel tausang lamlam i ta ve. I hanciamna tawh a tuate kul lo a ci lo i haw. Tua i gen ciang kul lo siapan ci khawng na ci uh a leh hi lo ahi. Tua dan i suan khak leh bek ahi ve. I suan a leh Babel tausang a lamlam hi ding hang a, ahi zongin ah Bethel in ah mihingte hanciamna hi lo, Pasian hehpihna bek in ah vantung le leitung hong kizomsak hi cih mate. Tua hih Babel le Bethel ah gen nuam hang. In ama ngimna bulpi pen Pasian kongpi mate, Pasian hehpihna bekin vantung kongpi hong lutsak thei hi. Ei hanciamna hi lo hi. Kihel lo hi mate. En, tua dena Babel tausang gen kik pak leng maw. Amau a tausang uh pen vantung kongkhak a ban dingin ah a bawl hi a, a ngimna taktak bang hiam cih leh gal kido bangin tuat leng, tulai bang Kawlgam ah gal kinak do mahmah hi ven maw. A gentehna in ei Tedim thei kim thei, Tedim bang gen pak ni. I gam sunga om gamnuai mite in ah hong pai dingin Tedim a galkap len a kongpi ciang hong tung leh bang a ci hi ding ei a leh, i um maw in. A zo hi ding a lel hi ding. A zo ta, teng pai ta cih nai maw. A kongpi tung ta. Tua Medo Persia ten Babylon lak lai dan a mate, kongpi ciang tung ta i cih leh a zo ta hi ve. A lel leh pen neh zo lo ding ven maw. Tua hi ciangah vantung kongpi ciang tung leu pen Pasian a suan zo cihna hi ve. A hangin ah mihingte hanciamna in ah mate a mawkna hi, hehpihna hang bek hi cih maw. A thumna ah mate, unau pengte tangthu gen khin a kilamdangna uh, a thupisak uh, Babel le Bethel gen khin ta mate, a deihna. A thumna ah Jacob i tapidaw nuntakna. Jacob i tapidaw nuntakna tawm en dih ni ei, i etteh ding om hiam, ahih kei leh i hawmthawhna om hiam? Jacob i tapidaw nuntakna en ni maw. Dena i gen Bethel tua pan zong kik leng, i thubulphuam mah bangin a u thupa, i thulu om a, suankhia pai mawk ai ciang, suankhia pa, tuhkhia pai mawk ai ciangah a u thupa teng a suankhiat khitteh, a tua thupha nei pong mawkin si leng lah khiat nam lo zel ai ciam a tua. Thupha ngah kei dingin si lel tak leng, ta inn hoih mahmah nei dingin a, mawtaw hoih mahmah nei dingin, tua zaw kha khat kha nihte si lel tak a bangah mang peuhmah ding ve tua. Tua ahih manin ah a u thupha sih khit ciangin a nuntak theih nadingin tai hong kul a, gal hong tai in, lamkal ah Bethel a cihna mun hong tung in ah, tua tengah suangtum khat mate, a ihmut suak ahih manin ah, khuazah tai manin ah suangtum khat la in ah lukham in ah hong ihmut teh, dena i gen, vantung le leitung a kizom kahlei hong mu a, tua tua mun pen a laisai. Hiah Topa om lo maw, Topa inn hi lo maw hih lai ci-in ah, tom gen lehang tua a lukham suangtum pen sathau zut dikdek in ah hong phut pah hi. In sathau zut cih ciangah cimphawng a zut hi lo in mate, amau khiatna nei i pu i pate khawng zong mate, sathau khawng zut ciangah thupi mahmah bawlte khawng mate, sathau a zut hi in ah, tua lukham pen sathau zut pah lian in ah, a zingsang tak ciangin ah hong phut a, hih lai Topa inn hi e, hih lai munah Topa om lo maw, Topa kongpi hi lo maw hih teng ci-in ah biakbuk hong lam hi. Tua biakbuk lam bek lo in ah, tua tengah Pasian bia pah. Mate, Jacob Tapidaw nuntakna pen biakbuk lam in ah Pasian bia pah a, tom gen lehang sawm a khatte zong pia hi. Sawm a khatte zong a piakna kimu hi. Piancil 28 a neu 22. A Lai Siangtho mun hong sim tek se ning aw. Piancil 28 a neu 22 hong sim ning ei. Khuama ka phuhsa hih suang in Pasian inn hi ding hi. Keima tungah nangmah in nong piak khempeuh sawm ah khat nang tungah kong pia kik ding hi, a ci hi. Khuama ka phuhsa hih suang pen Topa inn hi. Tua ahih manin kei tungah nong piak thupha khempeuh sung panin sawm ah khat kong pia ding hi. Jacob Tapidaw nuntakna tua hi. Biakbuk lamin Pasian bia a, sawm ah khat pia hi. Tua hun lai-in a Lai Siangtho man tektek leng sawm ah khat na pia in ci-in ah zong gual tampi mu khol lo ding ei ve. Ama Tapidaw nuntakna pan ei zong bang phawk ding, bang etteh ding hiam? In hih tengah ei le Jacob a kilamdangna, ei, kei ci mai ni mah tawh, no bel thei lo kaite. Kei le Jacob kilamdanna pen ken bang sawm ah khat khawng ka piak teh, tu kha ka khasum tua zah i ciah, tua zah pia leng mai kha ciang khasum a tamzaw ka ngah khak leh, ka innkuan ka cidam zawk khak leh, ate, tua tawh sawm ah khat pia thei kai ve. Pasian thupha tampi hong piak zawk nading, ka cidam zawk nading uh zong hi mah e. Mate, ahi hang Jacob a hih sawm ah khat piakna i a deihna taktakin bang hiam cih leh, ngah nading lo in ah, ngahsana pan a lungdamna tawh piakna. Zau maw? Ngahsa lak pan, sansa teng pan, thupha sansa teng pan lungdam mahmah ngei, Topa hih zah nong piak ci-a lungdam kohna, ahih kei leh mate piakkhiatna pen sawm ah khat piakna hi in ah, a man taktak hi in ah, Jacob in tua dan na pia a, thupha ngah nading hi lo hi. Tua ahih man ei zong thupha ngah nading ciang tawh i piak a leh pen, sawm ah khat piakna i mate, a laigil taktak hi nai lo hi, cih phawksak nuam a ngei. Jacob Tapidaw nuntakna pen biakbuk lam, Pasian biakna sawm ah khat pia. Hih tengah, tua Jacob i biakbuk lamna tungtawn in ah, ama nungsia a ci mai ni maw, Israel mite tangthu sungah Israel mite biakbuk hong lam toto, hong lam toto in ah Pasian hong bia toto uh. Tua pan a kipan. Mate, tua bek tham, tua biakbuk in ah den a i patna gen mah banga sanctuary service i cih mate, biakbuk nasep teng a kawk toto hi in ah, biakbuk sungah siampite nasep teng ah Jesu Khazih hong si ding hi, a sisan luang ding hi. Mate, tua Jesu a kawk mah hi, biakbuk nasep khempeuh in cih maw. Ci ni in ah, a lina paito zual ni. Jacob thupha ngahte. Jacob in bang thupha teng ngah hiam, a tom pen in hong gen leuleu ning ei. Jacob in ah, a khatna, suan le khak, tu le ta thupha ngah, a nihna, khawi le vulh thupha, ci ni mate. Amau hun lai-in, tai inn mawtaw vanleng tei lo in ah, ganhing, tuu, keel, bawng, la, cite pawl mate. Ahih leh Jacob thuphate en suk leng, a masa pen in ah, tate, tapate, ci se ni ei mate. Tapate ci leng i lungkim deuh Zomite bang maw. Ta nih le thum nei in tapa nei lo teng thupha sang lo kici lo napi in lung pen khat veivei hem thei tuak ahi ve. Tua ahih manin ah tapate tak ciangin ah thupha taktak dan a ei Zomite bang kingaihsun hi. Jacob thuphate i tak ciang tapate Pasian in pia hi. I lesson in a vek a hong at deudau kei in, pawlkhat hong at in ah tua tapate en suk zual pak lehang. A khatna a u pen Reuben hi in ah, a khiatna pen mu cihna hi maw, Reuben a khiatna Pasian bang mu hiam cih leh, Jacob in kei hong it loh lam Pasian hong mu hi. Hih pen hong ki-it lohna liau sum hi ei ci-in ah min phuah hi. Pasian Jacob in hong it loh lam hong mu hi cih mate a lungkhamna haksatna tawh Reuben min hong phuak hi. Leah in, Jacob zipi in, mate a zi masa ci ding maw, thei kha ngei. A pi a no zong koi ci dan hiam, ama deih zaw ka tuam ci leng maw. Oi le, a nihna Simon hi-in ah, Simon leuleu pen Pasian in hong za hi. Mate a toma gen leng Reuben ciangah mu, Simon ciangin ah za. Pasian in hong kisimmawhnate hong za hi ci-in ah Simon hong phuak a, a thumna, tapa thumna Judah. Judah pen ciangin ah hong kilamdang ta, min phuah dan maw. Dena pen a haksatna gentheihna teng phuak phuak in, tun Judah tak ciangah tua haksatna gentheihna kisimmawhnate phuak nawn lo. Hemkhia ta. Hallelujah, praise the Lord cih min hong phuak in ah, phat cihna mate. Hallelujah, praise God. Tua hi ciangah min phuah dan zong etteh ding hi lel lai mate. Tua teng simmawhna teng mate, innpi teng bang khat teng khong phuahphuah dih lo hi na mate. I tektek gawigawina teng khong phuahphuah dih lo, gentehna mawkmawk ai. Phat ci-in ah a min phuah dan hong laih lian e maw. Praise the Lord ci-in ah hi mai dia, a taktak a Judah bang maw. Tua hong phuak hi ci ni, tom gen ni. A haksatnate bangte phuak nawn lo in ah Pasian tung lungdam kohna phatna in hong phuak ta hi. Ciangin tom gen le i tom gen nopna, Leah in ah mate, tang nei masa in ah a ta neih theih hun teng a bei tak ciangin tang neih theih nawn loh takteh, Jacob in a zi neih zawh kum 14 a cin tak ciangin ah a it zawk Rachel in ah ta hong nei pan hi. Leah ta tawp ciang maw, tang nei pan in ah a min Joseph hong phuak a, Rachel in ah Joseph a phuahna pen a khiatna bang hi leuleu hiam cih leh, kei hong kikona teng Pasian in lakhia khin ta hi, cihna hi ve. Joseph pen hong kikonate a unu in ah, nang kingaih zaw hang, nang ki-it zaw hang, ken kimuhdah zaw hang, ken tapa nei nang nei lo ci-a na koko mawk ahih ciangah, kei hong kikona teng Pasian hong lakkhiat khitsak ta hi, ci-in ah Joseph hong phuak in ah, tua khit ciang a deihna lai pen bang hiam cih leh, Pasian tapa khat hong pia lai ding hi. Ahi ve, khat bek tawh lungkim lo. Hong kikona teng Pasian in hong lakkhiatsak khin ta a, tapa khat hong pia lai ding hi, ci-in ah Joseph hong phuak hi. In tua teng Jacob ta thupha ci-in ah i theihsa mah bang gen leng, Israel mi nam sawm le nam nihte mate, tua khit ciang tua suak cihte gen suk deudau nawn kei ni in ah, ta a thupha, tua khit ciang a khawi le vul ah thupha leuleu. Koici ngah a hia le khawi le vul ah tua no tawm khan huh leu cin ut veng aw. Khawi le vul ah koici thupha ngah a le a ngah dan, a lampi dan, a zawi dan e. A tute, a kelte zutzut in ah, a lim nono pian tek cianga hong hau maw, koi dan ahi? Thangthang pa, a tom a, sau ai lo. Ei pawl bel kiniam khiat thei lo mahmah na. Nu Kim. Koici dan a ngah dan? Ole, nopte a siang om nai lo, hin cei ci sa nai lo. Ken zom vet ning aw. Khawi le vul ah thupha ngah dan pen tom gel ah a Lai Siangtho i et ciangin ah, Jacob in ah a pu kiang pai in ah, "Pu aw, tun nang a ding kum 14 na sem khin ta ing a, mate, ka innkuan a ding ka gel hun ta in ah," ci-in ah, "Ka innkuan a ding ka gel hun ta in. Tun na neihsate hih zah pung khin ahih teh, kei a ding pen ka kipat hun ta ahih manin, tuu le keelte sung panin, mate, a pite sung panin ah a puang le a gialte le tuuno a vomte kei a ding ci ni," a cih takteh a pu'n bang ci a le? Bang ci a le? "Eh, tua bang mawkmawk hi thei lo ve," ci a, bang ci a le? Bang ci a le? "Aw leh." Kai vet lo, "Aw leh," ci pah lian hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh, i ci ngaihsut leng a tua dante ci tawm ahih cianga, ci tawm. Ci tawh mai ciang a hi mah le maw taw. Gan khawng i khawi ciang a tua dan bialbawl khawng tam khol lo ven maw. Bawng bang le a san vive. Mate, sial bang le a vom vive ci dan a tam ai ve. Tua hi ciang a a neih lak pan a ci tawm. Mate, a puangte, a gialte, a tua a vomte, kei a ding ci ni a ci takte a pu in a, Laban in a, ole, okay. Mate, tulai naupang, Malaysia naupangte pau le, yes, yes. Thukim lua. Tak ciang a Jacob in bang hih ta le, i theihsa, mate, a tangthu i theihsa. Bang hih hiam cih leh, Lai Siangtho a etteh, poplar kungte, almond kungte le ei pau in hiangpa kungte cin maw. Tua teng ong la in a bang ci a hi, a hong met in a gialsak bilbial in a tui sungah koih a tom gen le hang. Mate, tui sungah koih in a, keelte tuute tui dawn ding hong pai tak ciang tua a tui dawnna a nak ah koih in a, tua a muh kawm a mate ganhing ahih ciang a tua khawng a nu a pate hong omkhawm in a, ta hong nei a, tom gen le hang. Tua pan a hong suah tak ciang a, a gial le mate, a puangte hong suak in a, hong pung hanhan, pung hanhan mai in a, tom gen le hang, a pu a sang tamzaw mawk ahi ve. A pu in a, a tawm penpen teng nang a ding cih, kei a ding cih a nget lai a, ole a cih lek pen in a, tua a ci tawm teng pen tun a pu a sang hong tamzaw ta in a, khawi le vul ah thupha hong sang mahmah hi. In hih tangthu siamte in a kan uh teh, tua Jacob in a mate tua a singzatte ci mai ni, tua poplarte, almondte maw, a taktak in a, tuate pen tua bangbang a a mawk zat hi tuak lo. Hihte hoih, aite hihte mahmah, hihte zang ni ci lo in a, tuate in a pen cidamsak in thahatsak hi ci. In Piancil Lai Siangtho sungah i et tak ciangin a, tua a gialte, a puangte pen a dangte sang thahat zaw hi ci, va Lai Siangtho na sim le hang ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin a, thahat zaw in a, Jacob a te hong pung zaw a, a pu sangin a hong hau zaw ta hi. Tua ahih manin a pu sang hau zaw ahih tak ciang a, bang ci, a pu tapate in a, hih Jacob in, i makpa in, hi lo diam maw taw, i nasempa in hi lai diam maw? I nasempa in i pa deihsa teng sut khin hi lo maw? Ci-in a, hong suh kik sawm hiau mawk, tom gen le hang. Tua tak ciangin a, a zite sam in a, bang le bang le i ciah kul in ci. Ci-in a hong gen in a, ciah ding kithawi in a, tua pen lesson a tawpna lam hi ta maw, Jacob paikhia ta cihna hi in a, Thursday ni sinna hi tam maw. In, hih tengah a tawpna lamah i et tak ciangin a cil in a, a pu in a zi deih pen a piak loh lai zong Jacob ciah nuam khin ding hi. Mah lo hiam maw taw? Ciah nuam khin ding hi ve, lem hi leh maw. Kici khem vial mahmah. Mate, paikhia ziau ning. Ciah nuam khin ding hi, ahi hangin a, a u lau ahih ciang a bang ci, ciah ngam lo ke. Bang le bang le thuak tentan mai ning, tua taka pa si nai lo ahih teh ci, ciah ngam lo. A kikhem cil lai ciah ngam lo. In, tu-in a ahih leh, a u sangin a, a pu tate lau zaw ahih manin, ciah ding khensat in a hong ciah hi. Ahi hang, tua ciahna ah, a taktakin hih Jacob pen, a veka a banban a gen hi leh hong piangthak khin e maw, a taktak a piangthak khin ahi ve. Ua, a mangmat khawng pek pan hi tuak ta maw, piangthak khin ta. Piangthak khin ta ahih manin a, a ciah ding ciangin a, ama thu a ciah lo in a, Pasian aw ngak hi ci maw, Pasian aw ngak. In a Lai Siangtho a sim leng kigelh in a, Pasian in ciah ta o ci-in a, a sawl ciangin a, Pasian aw ngak in a, teciat hong ciahkhia pan hi. In tua ciahkhiatna pen in a, a innkuan a ding vaihawm nuam ta, mate tua khit ciangin a, a pu tapate kihta, a u sang kihta zaw ta nang ciah in, himah leh Pasian aw ngak in a, mate, ama khensatna tawh gamta nawn lo, nidang a pen ama khensatna tawh gamta ciah pawlkhat khial khin ta ahih manin a, Pasian aw ngak hi ci maw. In hih tengah Jacob tangthu a tawpna lamah, ei zong Jacob bangin a, mate, innkuan a ding zong i vaihawm zel ding thupi hi, mate. Innkuan a ding sanah mimal a ding i vaihawm hun tam pian e, mate, i hunte. Mimal a ding i hun zat tam pian ahi ve. Nunghakte, tangvalte, ngaihsun lehang. Papite zong, nupite zong, a kihel veve, mate. A gentehna mawk in a, i ihmut hun sangin ah i phone mek hun khawng a sau zawk le zong, tua zong lungngaih huai pah ding maw. Innkuan a ding Jacob mah bang vaihawm ni. Innkuan a ding cih tak ciangin ah kha lam a ding maw. Ci le sa ding zong kihel veve. Innkuan a ding Jacob mah bang vaihawm in ah, ahi zongin ah Pasian aw i ngak ding, tua teng i ngak ding ci ni in ah, hai le i sinate kikumsuk ni le dotnop, gennop, hilhbehnop a kipan kikumsuk zuaizuai ni ei guai. Ken dong masa ning ei le no nong dot ma un. Jacob in ah a u bangzah vei khem a le? Nih vei, bang le bang ah? Inn luahza le thupha. A Lai Siangtho dan in ah, den a i thubulphuh om pah lel mah te. Kei nih vei hong suankhia hi, ci ciang nih vei khem. Tua le, amah ei le bangzah vei kikhem cia le? Amah bangzah vei kikhem cia le? Kuan thei? Jacob bangzah vei kikhem? Khat vei. Aman nih vei khem, amah khat vei kikhem. Met veve lel lo dia. Khat met lai, nih tua kei le kici di ven. Bangzah vei kikhem cia le tua ciangah, tua ciang a mai lamate pa nai lo. Tua lesson ciang. Piancil lian 31 a neu 7 ah. Hello, bangzah vei, a vei bek hi ka dot. Nih vei maw, thum vei maw, nga vei maw? Hangzah ki, ha? Jacob bangzah vei kikhem? Piancil 31 neu 7 simsin ua le. Piancil 31 neu 7, bangzah vei kikhem cia le? Aman bel a u nih vei suan, nih vei khem, nih vei sut ci mai ni. Lai Siangtho kammal ah. Amah ei le bangzah vei kikhem? Piancil 31 a neu 7. Kuaman mu man lo maw guai? Bang ci e? Ung sim khe ngiat le lo mak tawh. Ahi zongin na pa un kei hong khemin ka thaman sawm vei khial khin a, ahi hangin kei hong ginsak ding Pasian in phal lo hi ci. Ok. Sawm vei kikhem. Ai, a Pasian thu pa nai lo a ci le sa mahmah zo le bel kikaih pha nawn lo ei maw. Mate. Aman nih vei khem, amah sawm vei kikhem. Tua le, tua banga a pu in sawm vei a khemna pen Pasian danpiakna ahi dia? A thuhkikna ahi dia? Ta kikom nei le. Nang na khem vial, nang sawm vei kithukkik in cia, a thuhkikna ahi diam? I lesson in gen nop, hilh nop bang ahi diam? Hi ding hi ci, khat in ah. Pasian a danpiakna thuhkikna hi, hi taktak ding hiam? Dangte e. A bang dan a? Mi khem hoih lo. Ok. Sia Thang Khek, nang muhna le Pasian a danpiakna maw, a thukkikna maw, ahih kei leh a bang dan? Ai tam. A vawh banga at kik hinte. A dang e guai. Tun kikup hun hi ta hi aw, kei ka gen dia beibei ta hi. Ei hun ci ni, no hun ci leh kei pa lo zel ding ka hi te. Tuesday ni, Tuesday ni i sinna en leng, zuaukhempa in zuaukhem cihna a hianga, a thu taktak bel zuaukhempa in zuaukhem thuak kik a cihna maw. The deceiver deceived. Hina, zuaukhempa kikhem kik. Hina, hi taka en leng bang hiam cih leh, mi khat na hih a leh amah i leitung ngeina le kumpi upadi ah mit tanga mit, ha tanga ha, mate, tua khat om ahi ve. Tua hi-in ah leitungah na sia khat, teipan ping a sian khat in bang ci hiam cih leh, loka ni a mah pen bang hiam cih leh, bawlung khat pen bang a deng lete amah hong ciah kik. Tua pen bang hiam cih leh, a bangin hong thuk kik cihna ahi ve. Deihtakin ah bang tum lete a bangin hong tum kik ahih teh na khut na e maw. Ci-in ah leitungah i sep ding pen thuak kikna ciang om in ah, gentehna in ah, Jacob bek tham lo in ah, David kumpipa bang en leng, Pasian mi, ka lungtuak mi ci-in ah Pasian in it mahmah in ah, ahi hangin ah mi zi laksak a, a pasal thahsak a a om ciangin ah, na gupkhiatna kong lakhia kei ding a, himah leh ci-in ah, tua ni a kipanin ah na inn sungah namsau tawh kivanna bei lo ding hi ci mate. Tua in ah i sepna thaman pen tua i ngah ding hihna ciang om in ah, Joseph pen Pasian in a ompih, den a i cih, a gankhawi in ah ahi zongin, a bang vai teng ahi zongin, amah zong Pasian mai-ah kisuang pipi mah a, kiniamkhiat a sem in ah, ahi hangah Pasian taisan lo e maw. Taisan lo. Tua bek tham lo in ah, a kikte en leng zong pen tua Jabok lui gei a bang pen a mawhna teng, hun lei lai-a a mawhna teng mah kiphawkphawk ci ni maw. En, tua i thuak kikna ciang zong om in teh, leitungah bel gentehna mi khat gilo mahmah in ah, mi teng susia kawikawi in ah, tua khit teh piangthak vingveng in ah nuamtaka om suak hi ci leng pen methuai mahmah sam ahi ve mate. Ahi hangin ah Sia Do Khup in bang ci hiam cih leh, kei ka zukham lai-a mi phinphin pa, ka pianthak khit teh maw, crusade ka bawl teh hong phin tam lua, hong buaisak tam lua, tua hun teh ken phawk ci hi ve maw. Bang hang hiam cih leh, ken mi na buaisak ka hih teh a, ka vawh, den a Sia Thang Khek gen a, ka tuh khaici a vawh, ka vawh khaici a at kik a kei kinei lel ci hi ve maw. Hangsan taka thuak ngam ka cih nopna hi. Leitung i cih pen tua loka niyam ah thu um tawh thu um lo tawh a kingah kik ding hi a, himah leh nang le kei a dingin ah tua lak panin ah Pasian i, mate, leitung mite i ngah theih loh tawntung nuntakna tua pen thupi sa ing. In ah hih lesson panin ah pawlkhat ka ngaihsut ciangin ah Jacob i nuntakna panin ah etteh huai ah, mate, Jacob in ah a sanggampa bang lo in ah mailam khalam thupha thupi sak hi ci. Khalam thupha, taksa hi lo in ah. A sanggampa gilkial laitakin ah bang ci hiam cih leh, a pian pana, a pian tunga amah upen za ngah lo a piang ahi ve. Ama mawhna hi lo, a khelhna hi lo, a hoihna hi lo, mate, ahi hangin ah tua ngah theih dan lampi pen ngaihsun e maw. Nang le kei na zong i pianpih mawhna om in ah, kei mawhna tua bang hi, kei kilamdang thei nawn keng i cih a le pen a beisuak ding. Ahi hangin ah kha lamah bangci ding, thupha ka u a pen bangci ngah theih ding ka hiam cih mate, lungkia lo taka ahi pen, tua thupi sa ing. Tua khit ciangin ah a khelh khit ciangin ah deihtaka tua a sanggampa kiang pana a tai ciangin ah Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, kei mawh nei pen pa hi ing ci-in ah, mi mawkmawk a muh ciang zong pen hih nu hih pa in ah hong thah sawm a hiam ci-in ah lau den hi ci ve maw. A sun a zan a ni nih khawng a khawl het lo a a pai khit ciangin ah tua Bethel a tung ahi ve mate, mun khat a a cih nading thei lo, zan a ihmut sawm hi thei mahmah lo, a mawhna teng kiphawk kik in ah, tua khit ciang amah kisai damdam liang deihtaka kap in ah a mawhna teng a kipholak ciangin ah ihmu suk a, tua zan mah in ah kahlei mu. Tuate hong tha hong ngah kik ci mai ni maw. Tua a kalsuanna kisikna man hi in ah, tuate khelhna tampi tak pen hangsan takin ah amah in ah thuak ngam a, mi khem pa i mah bangin ah amah zong kikhem kik hi mate. Tua a dang zong behlap thei om inteh, tua ciang ci ni ngei ken ka muh maw. Dang i om lai na, gen ni. Gen hun ni. Kei bang hih lesson lian bang thupi sa mahmah ka hi ve. Nupite in innkuan sungah a thupit dan maw. Tua danin a nu in khemsak sese kei leh tua dan buaina tuak lo ding amau maw. Tua ciang a nu hang sisiat lian ahi ve. Tua ciang Jacob in, aman haksatna dan tuak hi a nu na tuak na le tua a nu tua kigen kei bang. Tuak lua hi zaw hi ve. Tuak lua kisa, a nu in ah tua inn pana a paikhiat zawh a nu in ah Jacob mu nawn lo. Tuate Jacob pen kum 20 ua a pu kiangah a om khitte a ciahte a nu na na si khin. Tua hi in ah, a zatlan amau nuta kikal a bang pen a zatlan sung dan khasiat huai mahmah ci ne a. Jacob sangin a nun thuak zaw sa hi khempeuh keima tuang tu hen ci mawk ahih ciang mate tua a tate gel i a tangthu en a banban gen lo i cianga bang hang ta hiam cileh a pa in a bang ci, dena khat thupha pe khin ing ei cih teh heh lua kei ding sin nawn lo na hiam hi ven maw? Cianga aman bang ci, e pa, hih pan ka thupha hong sun maw, ka thah kei tak leh, hi pa hi ve. A pa kiang ci hi ci hi ve. Hih ka thah kei tak leh, cina thah sawm ahih cianga na tate hong kithah sawm leh kua nuamsa ding hi a le. Mo a kituh zong i heh suak pian lo hi mah taw. Hih i ci dan a kidawng ziau pong leng it zaw. I lesson a banban a ken kong gen lo mah ni mate. A u pen thahat in gam lakah tai kawikawi, tai kawikawi, sa bengbeng. Jacob pen a nu gei a om hithiat, a nasep khawng huhhu ahih ciang it zaw. Tu dan a, a tangthu dan a hi ci gen ziau leng maw. Nasep huhhu ahih cianga, tua ahih cianga tate zong nute huhhu le thupha ngah zaw ding suak kik mai ahi ve. I vakvak sang maw. Mary in a mate, Mary in a tua Kanaan mopawi ah lenggah tui a bei ciangin a tanute kiangah Jesu maw, hih ka tapa Jesu in a a kisamte hong hih ding hi, a thu na ngai un ci. Bang hang hiam cih leh a suah tungah aman tel lua e maw, Pasian teel hi ci. Tun en leuteh, Rebecca mate, aina, Rebecca na sunga nau nih pen a kibang lo hi na, a nau, a u zaw in a bang ci, a nau zaw na sem ding hi. Pasian teelna om khin e, amah a teelna ciang om e maw. En, theological issue ci mai ni, tua a pai in a, gentehna in a tua thu, a thu ka la leng pen, kha lam le taksa lam zong hong suak ding e maw. Tuate, a masa in a, Jacob in a kha lam thupisak a ci. Tua hi leh Esau e le. A taktak a tua a sep ding lian pen lampi a kihon theih nadingin ah bang om hiam cih leh, hua bemeh kuang khat tawh a u luah, u zaw i inn luahza a na zuak khitna pan a a gai a tai ve, consequence mate a pai toto. Tua ahi in ah amah a khasiat hangin ah Pasian geelna zong hi ding, ahi hangin ah amah in tua thuneu no khat ama u pen hihna pen na na thusim lo e maw. Amah in ka taksa, ka sih sang cih lama la ziau e ve maw. Ciang, ken, hua, brother Hoi pen. Bang hang a nu in a tapa neu zaw mate, Jacob pen bang hang it zaw hiam cih leh, Esau pen bang min a bal, belulu miu le suro bo no. Amah pen bang minam dan hiam cih leh, a yan ta gu gaung san e, ciang a Pasian kihta vet lo. Phaya ta kihing ku lo a ma yong ci de po ku ta yau phit de ciang a, amah a deih bang bang a gamta, nu le pa thu zong mang tuan lo. Bang a, kei thu, maw, kei thu na khempeuh pen nga ta baw be ci dan, tua dan minam ahi ve. Tua hi ciang a, a nu thu zong mang lo. Tu ta baw ne be, tu pio ta lu be, ni tu a te sin ta de. Ciang a, Jacob pen thu mang mahmah, a nu thu mang mahmah, bang a, ciang a, ei hmu kei sa ri le a ko long ku ngi ra baw no. Tua dan mi ciang a, nute in pen, hi a, nute khempeuh zong tua dan thei ding ahi ve. Thu hong mang a, mate, ei hmu kei sa khong hong hu le en it ahi ve maw. Thu mangte pen en zong it ahi ve, a dangte zong it lo bel hi lo ahi hang a. Pu Biro, chit da li ri shi ra baw no. A di ka ro, amah a nu thu mang mahmah, Pasian thu mang. Tua hi ciang a nun it zaw. Le, lungdam ei. Ei, ai, hi pen gen leng bel, om gen ding bei ken cin maw. Bang bang ai ta zong a tawmna gen le hang, Pasian gelkholhna ai taktak a maw. Bang hiam cih leh a gai lai pek a, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi cih a gai lai pek a om khin in a maw. Tua Pasian gelna ten hong tangtung nadingin ahi hang en tua sung panin a innkuan a ding a bang mate kigel ding i hiam cih zaw, kha lam pilna bang la ding. Tua ahih manin ah, hih Esau le Jacob te unau a pengte lakah ei zong tapidaw hi a, tapidaw pen nam nih hi ziau maw? Esau maw, Jacob maw, mate. Abel maw, Kainan maw, nam nih bek hi na, Esau zaw maw, Jacob zaw, tu le tua ding thupi sa zaw maw, kha lam a ding thupi sa zaw. Ina hi khempeuh, den a i gen, Messiah prophecy mate. Jesu gupkhiatna vive na a tawptawpna, hehpihna hang bek tawh Pa kiang kitung thei hi cih. Tua teng ci nene, lungdam ei le. Khan kikhennate i zawh ciangin a tuna naupangte a mai-ah hun hong lak ni dun ah sam ni. Trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord. He will give me a song. Those songs are like in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. He's a faithful friend. Such a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on him. I can count on him. To the very end. To the very end. I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord as He give me a song. Those songs are stuck in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. He will never fail. Kam nga genna le phatna lang neihsak naupangte tungah lungdam hang. Pasian mailam ah amah pha zo semsem ding thupha piaksak hen la, bek tham lo in ah hong makaihsak siamahte Topa'n thupha piaksak ta. Tuna ken hun hong gen nang nei ning maw, mai kal ah Sabbath ni ah cidam a i zat thei a hi a leh chairman sepsak dingin ah Lia Cingnu, mission le hong gensak dingin ah Lia Dimdim, tapawl Tang Thang Boih, lesson pen Pastor Daniel Mung maw, tua teng hi teh lungdam. Hello, hello. Khai le lungdam hang ei, Topa'n hun hoih hun pha hun kilawm tak hong pia ahih manin ah lungdam hang. Tuni in ah Lai Siangtho mun khat hong sim pah ning. Late number 84, a neu 3 le 4. Mihonpite Topa, ka kumpi le ka Pasian aw, nangma biakna taute ah kawlgit in bu tomin, phialphiah in zong a tanote a koih nading bu a tom hi. Nangma inn sungah a teng mite in mi hampha ahi uh hi. Amaute in nang hong phat tawntung ding uh hi. Topa'n minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah biakinn, Pasian biakinn a omte mi hampha hi ci maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hih teng biakinn ah hong tung a tate pen mi hampha hi hang. Ni guk sungah i sep i bawlna, i vaksuk i vaktohna teng panin ah Topa'n hong kem in ah cidam takin ah tung i hih manin ah lungdam hang. Taksa cidamna bek tham lo in ah tuni in ah hong pai a tate khempeuh kha cidamna Topa'n hong piaksak ta hen. Tuni in ah pawlpi ah zong thupha tampi kingah a, a diakdiak in ah i nupi naupaite pen khat khit khat a hong hawmsuah semsem e maw. Nung a Nu Mang San Kim in ah Sungaibul lo panin ah tapa hong nei in ah cidam in ah inn zuan thei. Tua khit ciangin ah Siamah Zamnu, Sia Cin Ngaih zi maw, tua zong HKL panin ah tanu hong nei in ah inn zuan thei. Ahi hangin ah tu laitakin ah hiah Sunway Velocity Medical Center ah zato kah kik in ah tuni ni zing khawngte zong ciah thei ding, tun nuam tuam ta ci-in ah lungdam hang maw. Tua khit ciangin ah zan-a Nu Cing Kangte in ah tanu mel hoih mahmah khat nei leuleu maw. In ah lungdam mahmah hang. Tate a bei ding i sak a le tuni a hong kizom lailai e maw. Nu Gel Cingte in ah tuni nai 10 in ah tapa mel hoih mahmah khat hong neih lai hi. Halleluiah. Lungdam hang maw. Topa hoihna tuni in ah pawlpi a hong kibehlap to zel. A behlap to zel ding nu le pate zong Topa'n thupha hong pia toto hen maw. Amen. Amen. A tua ding pen nu le pate in mawhpuak nei e maw. In ah a nihna mawhpuak a nei pen nungak le tangvalte zong nei maw. Kei le lungdam hang ei, Topa hoihna hi. I hunte tuni in ah divine service siangtho hun zang ding hi hang. Topa mai-ah lungsim citak tak tawh Topa bia ni. Guai, biakpiakna a nei thei lo mi tampi lak panin ah ei teng in ah hih bangin ah nuamtaka i biakpiaknate pen Topa thupha hi. Pasian thupha hi. Hih banga biakpiak theih nadingin ah a khatna ah cidamna kisam a biakinn tun zawh nadingin ah ahi na. A nihna ah bang hiam cih leh sepna bawlna ahi zongin ah na khempeuh ah i hunte piak zawhna tua kisam hi. I sanggamte, u le naute, tuni in ah lamkal lakah zong tampi tak om a, tuate zong thungetna phawk ni. Bek tham lo in ah a kiman nih le thum zong om hi. Dente thungetna zong phawk ni in ah i naute lamlakah a kimante zong a suahtak theih nang ahi zongin ah thungetna phawk ciat ni maw. Pilvang ni, i khuahun pen zong kibehlap toto ding. Himah leh i khuahun zong hong siavat thei. Ahi hangin ah Pasian a muangte a dingin ah Topa in ah lampi bawl den hi cih mangngilh kei ni maw. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hale, ute naute, Topa in a thakin Sabbath thak, ni thakte Topa in hong musak ahih manin ah, biakpi mai-ah, hih Happy Sabbath ci-in vekpi in muak hi ngei guai. Topa in mimal kim, hong kikhawm mimal kim, vantung thupha, leitung thuphate hong buak kim ciat ta hen. Tu-in Topa inn siangtho sung om hi ci Topa min phatna i tut lamsam a nei khawm hi ni. Amen. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. A tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Let's pray. Our Father in heaven, we thank you for being with us. We thank you for the Sabbath, and as we have come here to worship you, I pray that you would help us so that we can have an attitude of reverence. I pray for myself and for the people. In Jesus' name I pray. Amen. Tua ni. Pasian in ah ni guk sung nasepna khempeuh panin ah gualzawhna hong pia in, ama tawlngak ni, thupha piak ni le a ni siangtho ni Sabbath nite cidam taka hong zangsak thei ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko hang. Tua khit ciangin ah hih taka hong pai mimal kim tungah zong Topa in a thupha, Sabbath thuphate hong buaksuk ciat ta hen. Tu-in ah kipan nading la na zong khol unla, tua 185, ZBC 185 hi-in ah, tua i kipat ma-in ah, leng bangci dia, maithak muakna maw, maithak muakna, maithak om le hehpihna tawh hong ding unla, koi pana hong pai, tuate bang pawlpi cih le na minte uh zong maw hong gen leu cin, nidang ciangah i kimuh ciangah hei i kicih sangah min a kisam leng nopzaw ahih ciangah, i min tawh i kisap theih ni, min tawh, koi ah om, koi pan hong pai, bang pawlpi cih teng hehpihna tawh hong gen la, maithak i om leh hehpihna tawh hong ding leu cin hong ngen ing ei. Hong ding unla. Amah bel ka nau hi-in maw, Wednesday ni a tung hi-in ah, a min pen Ni Boih cin sam ung ei. Ni Boih. Dingsak. Tangvalte in thei nuam ahih ciangah. Naupang sitset lai, ka sang thumna hi ei. Oh. Ko Ngen Nung pan hi-in ah, kei sangpi nu hi ngei. A dam loh huhau in hiah leilam hong tawnin Pasian in cidam taka hong tunsak Topa minthang ta hen aw. Oh. Bang pawlpi ah hia? CMBC. Oh. Oh. Lungdam ei le, nidang ciang i kimuh ciang zong kihopih tangtang ni in maw. Tua khit ciangin ah tun no zong, maithak hi nawn lo, nidang ciangin ah inntek hi ta maw. Tua hiah nong kikhop tawntung nadingun ah mundang sang nong pai zawk nadingun ah hong thum ing ei, lungdam ei. Tu-in ah i kipanna la ding ZBC 185 i sak khit ciangin ah Sia Pastor Pastor Thu Mung in ah kiphunlamna hong nei ding hi. Pasian hong hehpihna thupha cih Topa min phatna i din lamin nei khawm hi ni. Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun kei na, ka kilawm lopi hong deihna bang hiam thei zo ken. Ahi hang ka upna ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Hong hon ka zo thei hi, upna kei tung a hong piakna. A thu hong leng lungdam theihna bangci bang hiam thei ken. Ahi hang ka upna ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei. Jesu hong musak umsak thei, bangci bang hiam thei ken. Ahi hang ka upna ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Topa mai kem ka upna in a pha a sia tua ni. En theihna ding nopsakna ding bang ka sung sia thei ken. Ahi hang ka upna ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Ei thei teng khukdin thuanna nei khawm ni. Thungetna nei ni. Itna tawh hong cing hong kem, kong belh kong biak uh Pa Pasian, it bang lo, it tak lo na tate nong it a, hih bang hun pha nong ngahsak ka lung a dam hi. Tuni-in nangmah kong bia uh hi, nangmah kong pahtawi uh hi. Minthanna sang pen, pahtawina sang pen na ngai tawntung ta hen. Tuni-in kong biakpiaknate uh a namtui a santham cing hong suaksak ngiat ta in. O Pa Pasian, kong kiluipih uh dangmah tawh kilawm lohna, ninbana, mawhna khiatnate a neu a lian ka vekpi-in mawhmaina hong pia inla, nangmah kiang pan pai nopsakna, suahtakna, tawldamna bukim hong ngahsak ta in. Pa Pasian, lukham sinkhamna tawh hong pai zong om ding hi ung, lungnop tawldamna hong piaksak in. O Pa Pasian, kong paipih uh lungsim vangik, pumpi vangik khempeuh hong dawn zang inla, o a lamdangin suahtakna, tawldamna ngah ngiat in. Nangmah sungah nuamsa in, nangmah min hong phat lungdam ko tawntung na tate hong hisak in. Pa Pasian, tuni-in kote tawh nangmah hong bia khawm maithak unau sanggam pawlkhat mu ka hih manun hong puak na hih man ka lung uh a dam mahmah hi. O pawlkhat zong Kawlgam panin haksa pi-in ah hong tung thei ahih man ka lung uh a dam hi. A gim a tawlna khempeuh tawldamna hong piaksak in, suahtakna hong piaksak inla, aw Pa Pasian, hih Malaysia gamah Topa, nangma thupha namkim tawh hong dawntuahsak inla, Pa Pasian, nasep hoih nasep phate ngahin, sumnu sumpate lamin, inn hoih lo hoih a suang zo ding, a lam zo ding, na minthan nading, na lianpi a sem zo ding Topa, aw hih maithak na tanote khempeuh lamdang thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni-in hih ci bangin ah nangma biakbuk sungah kote in ah nangma bia-in nangma min phatin ka om laitakun ka gam uh Kawlgam adingin thu hong ngetsak hi ung. Pa aw, ka Kawlgam uh zingvai nangman hawmsak ngiat ta in. Ka Kawlgam uh a nuamsa gam, thupha ngah gam hi dingin makai hoihte hong piangsak inla, nangmah in hong vaihawmsak mengmeng ta in. A diakin ka Zogam uh hong cidamsak kik ta in. Pa Pasian, ka Zogam uh thupha ngah gam, cidam a nuamsa gam hong hisak kik in. Unau khat ka hihnate uh phawk kik in ah, kipawlna tuamtuamte sungah, makai tuamtuamte sungah thuhilh dia kisamte na thuhilhsak in, hopih dia kisamte na hopihsak inla, unau ki-itnate nei kik in ah, a cidam a nuamsa gam hi-in, aw lungnuam sinuam tak in ah, aw sungtum pusuakin khualzin gamvakin nasem silbawlin sangkai nangmah hong bia-in ka om theih nading uh, Topa aw, ka Zogam uh zong hong cidamsak inla, Zogam zingvai hong hawmsak ta in. Pa Pasian, hih Malaysia gam ading zong thu kong ngetsak lai uh hi. Hih Malaysia gam in thupha ngah le bek, hih gam a bel ko na tate in thupha ngah thei ding ka hih manun ah, hih Malaysia gam thupha ngah semsem gam hisak in. A uk kumpite, thukhen mangte, ulian makai khempeuh thupha hong piaksak in. Gamdang mite hong it hong khualin, a diakin ko gam bel mite hong it hong khual hehpih in ah, Topa, nangma thupha ka sanna gam uh hisak inla, Malente tawh hong kipelhsak inla, nasep hoih nasep pha teng pia inla, sumnu sumpa ka lamna gam hong hisak in. Aw, hih gam sungah om kumpi zato tuamtuamte zongin, NGO zato tuamtuamte le tuata nasem siavuan siamahte a kipan, aw, UN nasemte ahi zongin, UN zuma nasemte ahi zongin, kipawlna makai tuamtuam, NGO makai tuamtuamte hong thupha hong piaksak in. Hih makai thunei khempeuh hangin damlote in damna ngah in, malen thuakte suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in. Aw Pa Pasian, nangma thupha ka san semsem nadingin ah, aw, hih makai khempeuh, thunei khempeuh thupha hong piaksak semsem in. Itna, hehpihna, lungduaina teng piaksak inla, pilna cimna teng piaksak semsem ta in. Aw Pa Pasian, tuni-in zong damlo na tate adingin khatvei hih lai mun pan thu kong ngetsak kik uh hi. Damlo tampi damna nong ngahsaknate hang zong na min siangtho hong phat ung. Tulaitak a min kong lawh theihte sung panin ah, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Siamah Lian Vung, Nu Nem, Siamah Hau Nu, Pa Thang Khan Lal, Pi Eng I, Nu Zam Nu, Nu Khan Cing, Tang Kim Tawng, Sian Kim Nau ahi zongin, aw Pa Pasian, ka sanggampa Tang Sangpi a kipan a min a kong lawh theih loh, kong lawh khak loh pawlpi mite ahi zongin, ka innkuanpihte ahi zongin ah, leitung bup tuam a om damlo unau sanggamte, a natna uh kibang het lo hi mah taleh, nangmah vangliatna kicing ahih manin, amau natna tawh kizui in tu mah bang noptuamna le, aw, sawt le dam siangthonate ngah in, zato lumte inn lam zuan in ah, aw Pa Pasian, nangma mainawt lungdam kohte cipan hong nei ngiat thei dingin ah, na damna thupha na tanote tungah kicingsak in. Aw Pa Pasian, nupi naupaite ading zong thu kong ngetsak uh hi. Thu kong ngetsakte sung panin ah, a beisa hun sungin Nu Zam Nute, Nu Cing Kangte le Nu Gel Cingte uh cidamtakin nau nong suahsak manin zong ka lung uh a dam hi. Aw, tulaitak naupai laite sung pan min kong lawh theih uh hi. Nu San Lek, Nu Kang Nu, Nu Cing Pi, Nu Khawm Nu, Nu Man Pi, Nu Huai Lek, Nu Lun Kok, Nu Cing Sawmte a kipan min kong lawh theih loh, kong lawh khak loh nupi naupaite hong thupha hong piaksak inla, aw, tutung a naupaina uh ah cidampih ngiat in. Aw, nangmah thupha a thak a muhna uh hisak inla, kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om lo in ah, suah hun a tun dong cidamtakin hong pai in ah, suah ni suah hun a tun tak ciangin pumcing melcing khutkim khekim in ah naunote in ah, aw, a nu sung pan hong suakkhia ngiat in, a om theih nading thupha hong piaksak inla. A kitangsam sum le paite hong siksak ta in, Pa Pasian. a suah nading uh zato hoih zato nuam teng vaihawmsakin siavuan siamah a pil a siamte mah, aw itna hehpihna neite mah koihkholhsak ta in. Man le henthuak unau sanggam ta ding zong thu hong ngetsak ung. Min hong kong lawh theihte sungah Tang Thang Kap Tuang, Tang Lian Deih Thuam, Tang Pau Gui Mang, Tang Piang Suan Langte a kipan a omna kithei lo ka sanggampa uh Lian Ngaih Khual ahi zongin min a kong lawh khak lo uh, hih Malaysia gamah man le henthuak ahi zong Kawlgam sung man le henthuak unau sanggamte in thu ngetsak ung. Thuakzawhna thuaksiamna teng piaksakin simmawh bawlsiatnate tawh kipelhsakin, natsia sihsiate tawh kipelhsak inla, aw Pa Pasian, tu laitak a pumpi a suahtak lo a lungsimte uh suakta in, Kha Siangtho in na hopihna khamuanna tha piaksak inla, a manlang in cidamtakin ah, aw, suahtakna ngah in a nu a pa innkuanpih unau sanggamte tawh maitang kimun lungdam ko thei ding, nangman suahtak mengmeng theih nadingin ah lampi hongsak le thukhen mangte, kumpi thuneuh liante tungah zong migitna hehpihna lungtang teng guatsak ta in. Pa Pasian, lungdam ung ei. Hih Malaysia gam zong na tate na pawlpi mite nong kepnate lungdam ung. Cidamna ludamna khansauna thupha hong pia kim ta in. A cidam ludam khansau ding zong pumpi kikepsiamnate, nuntak siangthote na vakna pilna teng pia inla, aw hih Malaysia lang leitangah hanmual zuan kuamah ka om loh nading uh khansauna thupha tawh hong tuam ta in. Pawlpi mite sung nasep nei lote nasep hoih nasep pha hong piaksak in. Sabbath i off day ngah nuam napi a ngah zawh nadingte off day vaihawmsak in. Aw off day a lunggulh nai lote lunggulh thei ding Kha Siangtho in na hopihsak in. Off day ngahsakte hong tatsak lo ngah theih nadingin a boss te maipha na ngahsak semsem inla, aw Pa Pasian, ka sepna thamante uh khem thuak cih bang om loin kimtak cingtakin ah thamante sangin innkuanpihte a kemkhawm a vak zo ding le na gam a ding na pawlpi mapang semsem dingin masanna lawhcinna teng pia kim ta in. Pa Pasian, lungdam ung ei. Tuni kong biakpiakna khempeuh thupha hong pia inla, namtui hong sawksak in, ka zak ding uh thute late sathau nilhsak inla, nangmah suak kilamthangna, nangmah kong it semsemna, kong muan semsemna hisak ta in. Tuni sun tawntung nangmah hoihna teng tuam inla, nangmah kiang pan pai thupha namkim, ka lunggulh kitangsap uh thupha namkim tawh hong tuam ngiat ta in. Kong it kong thumna tawh ko deihna bang hi sa lo, nangmah deihna bang nong piak zawh nang le kong nget theih loh, kong pulak khak loh, mimal kim a dia kisam nangmah kiang pan pai van thupha lei thuphate tawh nong tuam a, nangmah hoihnate a thak a thak musak tawntung nang Jesu min tawh lungdamna lianpi kong thute ngen kia bong hehpih in Topa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, o lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Tuna a banah i Pa Mang Tawng le a pawlte lasakna Pasian minthanna i neih ma-in ah Lai Siangtho bulphuh, thu bulphuh Sawltak a lian 2 a neu 17na simna nei ning in ah, tua khit ciangin ah Pa Mang Tawng le a pawlte Pasian minthanna nei ding hi. Sawltak a lian 2 a neu 17na. Pasian in hih bangin gen hi: Ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka Kha Siangtho ka pia ding a, na tanute uh le na tapate un keima thu gen ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding uh hi. Lai Siangtho simna tungtawn i biak Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuna Pa Mang Tawng le a pawlte sam ni. Maite zong puaksak salsal vo le. Amen. Damna ut hiam cih tawh Topa min phatna nei nung ei. Theithei sa mate, Bethsaida bual. A bual a i va pai loh hang hih teng zong a bual danin tuat nin mate. Kha lamah i mit khong a tawt a, i khel khong a bai a leh bual sung a zuan danin kituat ni ei, biakinn sungah maw. Amen. Paisak uh le, numan zong kiging sitset tai. Ang khawng khuang sia lai. Bethsaida bual tui gei-ah mittaw khelbai tampi om. Bual tui kilawh ngak bekin om, tua bual tui li gei-ah. Ni khat ni ciang Jesu zong tua bual tui gei-ah hong pai. Jesu'n hopih cihna pan lawmaw damna uh ciang hong pai un, damna bual tui ah Jesu in hong damsak hi. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngai. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tuni Jesu'n hong sam hi. Lawmaw damna uh ciang Bethsaida bual tui gei-ah mittaw khelbai tampi om. Bual tui kilawh ngak bekin om, tua bual tui li gei-ah. Ni khat ni ciang Jesu zong tua bual tui gei-ah hong pai. Jesu'n hopih cihna pan lawmaw damna uh ciang hong pai un, damna bual tui ah Jesu in hong damsak hi. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngai. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tuni Jesu'n hong sam hi. Lawmaw damna uh ciang tuni Jesu'n hong sam hi. Lawmaw damna uh ciang. Topa'n thupha ngah ta hen. siam mahmah un zong Pasian zong lungdam dingin lam hen ang. Tuna sumpi hanthotna Pa Kim Neu maw? Khaino, Pa Khaino. Pa Khaino in ah sumpi hanthotna hong nei dingin ah, tua khit ciangin ah sumpi hong donsak dingin ah Pa Mang Tawng le Pa Mang Pu maw? Amau in hong donsak dingin tua sumpi don sungin ah Tang Kim Pu in ah Pasian min phatna hong nei ding hi. Tua teng a banin sam ni. Happy Sabbath. Kimu loh sawt ei mun tawh ngeingai zen. Kei bang tu kha ka kikhop cilna hi na. Dena a nung lamah ka kidai thatha le siapa hong pai phei khialkhial in ka lian ko ah hong cih khialkhial in nang sumpi hong hanthawn ve ci maw? Ei sia kei ut ta didi kei va ci kha lailai. Pasian nasem dingin tua bangin a ci kha dang khawng na om khak vua leh kidawm mahmah vo maw? Tuni kei a kamsiam lo penpen siapa in hong phawk kha bilbel in ah lungdam mahmah veve ngei ci kik ni ei. Dena ka khasiat hang pulpit tung i tun taktakte bel Pasian nasep ding taktak pen siamna pilna hi kei zaw. Mete. Tuni sumpi hanthot ding i Lai Siangtho mun dingin ah Malakhi a lian 3. Malakhi a lian 3 a neu 6. A neu 6 le 8. Tel kiau kong Malakhi ka cih lian le bel a kuamah peuh in tua takte ngai ve maw? Cih pen bel na vek vua na lungsim vua na theihsa vive uh hi. Hih taktengah a siam lo pipi in hong simsuk ning in ah Malakhi a lian 3 a neu 6. Kei Topa ka hi a, lungsim a khel lo mi ka hi hi. No Jakob suan le khakte aw, a siacip na hi nai kei uh hi ci. A neu 8 ah a sim kik leng. Keimah in note kong dotnop thu pen mi khempeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi-in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam na ci uh hi. Sawma khat le biakpiaknate ah nong guksak uh hi ci. Ei mihingte pen a kikhel, i lungsimte i khel ziauziau, a khel ziauziau mi i hi a. Tua bek lo Pasian kiangah bang guksak ka hi uh hiam ci zawsop. En i guksak bang, sumpi pia mah ing a citen bang guksak? Biakpiakna guksak maw? Biakpiakna a man takah kikhawm na hi hiam? Biakpiakna a man takin pia na hiam? Ni khatin bangzah vei biakpiakna pia na hiam? Ni khatin i biak Pasian a bang, hun bangzah guksak i hiam? Nisimin kei a kipan i vek a i phone ette khempeuh en leng a tawm pen nai 3 nai 4 a tawm pen hi ding hi. Kei a kipan i vek a, tua kipan i vekin i hunte Pasian piak dingin gel ni. Guksak cih pen khatvei Mali pai ma inn lamah i heh dan bel khatvei ka ak uh hong kiguksak mawk. Hong kiguksak thei. Ka delh vua le pha lo. Veng le paam teng ei bek a heh i sak le veng le paamte zong na nuam deksan lo maw? Ka vengpa khat un bang bel zothau hong puakhia pah lian. Zan delh pah. Man bel man kik veve samin. A thu dangte gen hong ken. I heh dan bel a kithat nuam hi mai ve siang gen a. I neih sunsun hong kiguksak hi mawk aih cia. Nau kei vua le tu laitak hi taka siapa iPad guksak ve vua siapa in lungdam e no ka iPad hong guksak ci het lo ding ahi ve. Hong theih le bel hong pai khiankhian in tua iPad pen kei a hi ve aw hong ci khiankhian phot ding ahi ve. Na sel teitei vua le zum kong mang kong zong tung thei maw? Tua bek lo sumpi kem siama Cingboih sumpi teng a bek tawh vitsa va taipih lian leu cin viat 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 ci mang ding lian ahi ve. Amah a bek lo no teng khempeuh zong tua in pawlpi sum gu zaw zen maw ci ding na hi ve ua. Tua dan hi na i Pasian a pen hun ahi zongin sum ahi zongin i piak dingte mantakin pen i pa neih le neihsa khempeuh bangmah guksak nawn kei ni ci hong hanthawn nuam ing e. Hello, hello. Pau kei ni ci taleng pau kha teitei hang in ah. Lasa nuam tampi tak om mah taleng mate, a sa thei lo mi tampi tak om in ah, tuni in ah ken Topa min phat thei lai ka men ah nakpi takin a lungdam masa ing. Tua khit ciang diakin a ka thangahna bang om hiam cih leh, i siamangpi mate, amah pen lasak khawng sangah thugen khawng a ut zaw pekpek hi in ah, la pen sa se lo ding khawng a ut hi in ah. Ahi hang tuni a mai ang ding in ah la ei lai-ah kisuaksak in ah sak loh phamawh e maw. Kai le na nui piampuam dan pian khat hi in ah. Lawmpa zong kua na nuihsan hiam ah mate. Aman zong sa ziahziah in tua pen thangah mahmah ngei guai. Tuni in ah kong lasak ding pen Khan Tawnmun cih tawh Topa min phat ni maw. Biakinn tun khawng haksa kisa ta in ah, tua ahih manin ah i khantohna ding lungngai khawm ni cih Topa min phatna nei khawm ni. Khuadakin galkhua tuanin na kim le na pam lung na gel ngei maw? Leitung hu lungmuan thei nang khat bek zong om nawn kei, dipkua thuai lua leitung hu kisia lua e. Lai Siangtho genkhol thute a ni ni-in hong tangtung ta, leitung pilna sang pente in a thei Topa a pawlte nangawn. Mitphiat kalin puk le vai suakin zo ta, i zak thute khempeuh thusia vive hi ta. I upmawh loh laitak tuikhuk bangin nuntakna hong bei lel ding, a sia thei lo na kha a ding. Khantawn mun ding na lungmuang zo maw? Ko Jesu hong pai pak kha leh. Khuadakin galkhua dawnin na kim le na pam na gel ngei maw? Leitung hu lungmuan thei nang khat bek zong om nawn kei, dipkua thuai lua leitung hu kisia lua e. Lai Siangtho genkhol thute a ni ni-in hong tangtung ta, thu um mite kibawlsia in mun khempeuh ah launa hong gingging ta. Gam khat le gam khat gal kido phu kila ta, i zak thute khempeuh thusia vive hi ta. I upmawh loh laitak tuikhuk bangin nuntakna hong bei lel ding, a sia thei lo na kha a ding. Khantawn mun ding na lungmuang zo maw? Ko Jesu hong pai puanpak silsa in, tua ni a dingin hi. Mitphiat kalin phul le vai suak khin zo ta, i zak thute khempeuh thusia vive hi ta. I upmawh loh laitak tuikhuk bangin nuntakna hong bei lel ding, a sia thei lo na kha a ding. Khantawn mun ding na lungmuang zo maw, To Jesu hong pai pah kha leh. Khantawn mun ding na lungmuang zo maw, na nunna hong bei pah kha leh. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thupha khempeuh hong pia Pasian a ci Topa min phatna i lam nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw. Phat un vantung mi honpi in zong, phat un pakta le Kha Siangtho. Thungen ni. Itna lianpen tawh hong it Topa, nangman thupha nong pia, tuni in na Sabbath ni siangthote hong musak bek tham loin Topa, hih lai tengah Topa nangma nong piaksa thupha tampite lak panin Topa, koima in ka phal ciat uh kong kikaikhawm uh hi. Topa, nangmah in hih lakah Topa, sawma khatte ahi zongin, sawma nihte ahi zongin, sawma thumnate ahi zongin Topa, lungdam sumpite ahi zongin Topa, nangmah om kha ding hi. Nangman tuate thupha hong piaksak in. Hih sumpite a kizat a kizekna a muibun sumte hong suaksak in. A kem a cingte tungah zong Topa, patau kangmei buluhte tawh hong kipelhsak inla Topa, hih sumpite hong pia mimal khat ciat zong Topa, nangmah in a tampi a zah za khat, a zah za nih dongin Topa, tampi tak a ngah theihna uh sum thuphate hong hisak ta in. Hih bangin nangma mainawt kong paipih uh ciangin Topa, kote in ka lungsimte uh Topa, thaksuaksak semsem a, nangma nong piaksa sum le paite bek lo ka hunte uh zong Topa, nangmah in nangma adinga kong piak kik theih nading uh nangman mimal khat ciat na thuphate nong buahsuk ding lunggulhin muan dang suan dang nei lo hong Gumpa Jesu Khazih khat bek min suang damna ko in thu ngenin, hih sumpite na khut kong muanhuai sungah ngap ung, vanglian kong biak uh Topa ka Pasian aw. Amen. Tua kik ni. Pasian min hong phatsak, sum dongsak le hong apsak mimal kim, tavuan hong sepsak teng tungah lungdam hang. Tunah hunpi a it a makai siapipa maw, Sia Joshua Mangpi i sam nadingin ah pawlpi lapawl tawh sam ni in ah, pawlpi lapawl in tunah sam ni. Le, tuni a lamdang in ah, ladal tawisa in ah Pasian min phat khawm ding hi hang. Khangno lakah i muan mahmah Tang Thang Pu, Sia Thang Pu hong makai in hanciam in ah, solfa sin kawm, la sin kawm, Pasian min phat kawm tampi tak kithuah khawm hi. Tua ahih manin ah Friday nitak sim in ah khangno tam theithei in ah biakinn hong zuan in la sin khawm in ah Pasian min phat khawm ziahziah ding hi hang cih Jesu min tawh kizawn hang ei. Tua ahih manin i sin kei leh sakpih thei lo ding, Mosi le Tunno la ahi lian lo hang maw. Tua ahih manin mailam nong kihel semsem na Jesu min tawh kizawn hang tu-in ah, singlamteh tungah a kilh pen sik tawh kilh hi lo a, amau ngitna hi zaw hi cih la sakhawm in ah minphatna nei khawm ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hih dan a hun hoih le hun nuam hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko hang. Vangliatna tangtung ta, vangliatna teng tang tawntung ta hen. Tuni nuniang in hong muh cil a, tua na sam bang hang a met na hia ci hong dong pah ve. Ka nu in zong hong muh a, tua hong dong. Ka sang naupangte khat in zong hong tutpih in a, siapa, bang hang na sam tua dan a met na hia ci hong dong ai ve. No zong hong dong nuam zong om kha ni uh teh. Tua hang a, thu ka gen ma, hih dan a ka sam ka metna a hang pen hong gen ning in a, ka thugen sang ka sam hong nong et ding pen deih lo zaw ka ciang a. Thursday, Wednesday nisim pen ko sang a outreach kinei ve. Outreach pen i lawmte, Sente hong kiveh. Ka lawmte khat pen sam met siam, sam met siam ci ni hiam, sam met ngei in a, ama inn ah va pai kai ve. Va pai in a, sam zong met nuam lo, ka sam zong sau nai lo in a, gen ding thei lo ka ciang a, ka sam metsak ve ci in. Ka sam metsak ve ci in a, kiho ho, kiho in a, lusu kha. Ken zong a tom a met ziau ci ziau. Ka lusu kha in a, ka lusu laitak in a, a sam metna set tawh ka tal hong thih kha. Ka khan law le a lang kimet khin. Amah la i gospel hong kigen nuam ding a ciang a, heh ding la hi tuan hi lo a ciang a, heh thei ding la hi lo. Lungdam ei ci in a, na sai ah hong pai nawn kei ning ei ci. Ai ang tua bel ka lungsim in ci. Hih ka sam met pen hong en kei un la, a screen pen en leu cin. Tuni ka thugen ding Lai Siangtho bulphuh pen hong sim kik ning in a, Sawltakte a lian 2 a neu 17. Pasian in hih bangin gen hi. Ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na tanute le na tapate un keima thu a tangko ding uh hi. Kei ve. Na tapate uh le na tunute un, na tanute un ka thu pen tangko ding uh hi. Thu i gen ma in a, khatvei thu ngen kik ni le. Our loving Father in heaven, I thank you for this time. As I speak, I pray that you'd give me the Holy Spirit so that what I say may be from your throne of grace. Please give us more of the Holy Spirit so that we can understand and accept your message for us today. In Jesus' name I pray. Amen. Hih Sawltakte a lian 2 a neu 17 pen i sim ciangin a, Pasian in hun nung ciangin a, a Kha Siangtho pen hong pia ding ci. In a, na tate uh le na tanute tungah ka Kha Siangtho, Kha Siangtho tawh kidim dingin a ka thute pen gen ding ci ai ve. Tun i ta le i tanu le i tapate pen en leng, i naute en leng, Pasian i Kha Siangtho a ngah nadinga a ki-ready hiam? Mate. Hun nunung ciangin a nam nih, mihing pen nam nih bek om ding hi. Keel i hi kei le tuuno mate. A hai le a pil Lai Siangtho in khen nai ve. Numei a hai te pen in Kha Siangtho nei lo in a, mopawi ah lut thei lo hi ve. Kha Siangtho tawh kidip pen gupkhiatna tawh kikaih hi. Kha Siangtho tawh i kidip kei a leh hun nung ciangin ah gupkhiatna zong kingah lo ding hi. Tuni ka gen nop pen nih bek hi in ah, i tate pen, ahih kei leh i naute, ahih kei leh khangno i hi a leh bangci dana Kha Siangtho tawh i kidipna theih nadinga preparation maw, bangci dana ki-prepare, kiging ding hiam cih tawh kisai point nih bek hi. Revelation a lian 12, Mangmuhna a lian 12, a neu 17 ah Pasian in bang gen hiam cih leh a remnant te pen in testimony of Jesus cih pen kamsangnu lai-atte mate. Kamsangnu lai-atte pen bang hanga Pasian in hong pia hiam cih leh a remnant te a dinga diakdiaka ei Seven Day te a dinga kamsangnu lai-atte pen bang hanga Pasian in hong pia hiam? I kisap hang hi. Remnant i hih nop ah leh kamsangnu lai-atte pen i sim kul hi mate. Tun point nih ka gen nop pen, a khatna pen sang tawh kisai mate. Nu le paten sang tawh kisai. Kum bangzah cianga i tate pen sang kahsak ding. Tua tawh kisai khat. A nihna pen phone tawh kisai mate. Hihte pen naupang bek hi lo, ei khangnote a ding zong sinhuai sa ing, tua hanga hong gen ding hi. Kamsangnu lai-at i sim ciangin ah CE pen Christian Education hi in ah, kamsangnu in bang gen hiam cih leh kum 8 pana kum 10 dong naupang pen kum 8 pana kum 10 ahih ma dong pen a sangsiate pen a nute bek hi ding hi, a nute bek ci. Kum 8 pana kum 10 bang hanga ci hiam cih leh pasal le numei pen i khantoh dan pen kibang lo e ve. Numei tuni sanga bang Sia Cin Bawkte ta zong oi ven mate. A tapa uh pen kum 4 hong hi inteh. A tapa uh pen kum 4 hi ding in ah, Sabbath school hong ah a pilna uh ka teh uh ciang kum 4 le kum 4 pen kibang lo e ve. Pasalte pen kum 2 a, bang a le, i khantohna pen dam, zakai zaw. Tua hanga kamsangnu in kum 8 pan kum 10 dong pen i tate a sangsia dingte pen a nu le pate bek hi ci. Bang hiam cih leh oh, hiah om kei na, ken a slide. Child guidance ah bang hiam cih leh naupangten pen kum 1 pana kum 7 dong a sin uh pen, tua kum 1 pana kum 7 a cin ma donga a sin uh pen, a sih ma donga a sin ding pen kum 1 pana kum 7 pen thupi pen hi ci. Tua hangin ah nu le paten i tate pen hilh thei leng hoih pen hi ci. Tun Topa Jesu bang en leng, Johan a lian 7 a neu 17 ah, 15 ah, hih scribe le Pharisees ten hih Topa Jesu pen sang zong kah lo in ah bang hanga thei hiam ci e ve. Having never learned, sang zong kah lo. Topa Jesu pen sang a kah lohna a hang pen tam om, ahi hang kamsangnu tawh a gen, tun Topa Jesu pen a diak, a zenzen in Topa Jesu pen ei i ta hong hi leh en sang kum 2 kum 3 a sang kahsak ding hi ve mate. Ahi hangin ah kamsangnu lai-at le Lai Siangtho i sim ciangin ah Topa Jesu pen a nu in hilh ngiat hi. A nu in hilh ngiat hi. Kha Siangtho le vantung miten zong a nu a hilh zong hi thei kha ding, hi thei kha ding. Ahi hang Topa Jesu pen i example hi in ah, Topa Jesu zong kum 12 a phak a zong temple a pai a, ahih kei leh sang pen kah lo hi. Ecclesiastes pen, Ecclesiastes a lian 3 a neu 1 a i et ciangin ah Pasian in na khempeuh pen a hun a bawl ahi ve. Sang kah pen a hoih hangin ah a hun om ahi ve. A hun ma a i naupangte pen sang i kahsak ciangin ah bang consequence om hiam? Mate, bang consequence om hiam cih pen tun science pan a en ni. Tun hih naungek man, tua pen naungek na theihsa mah bang a. Naungekna na ve. Tun mihingte pen i ngaihsut ciangin ah, tun gulte pen a ta a neih ciangin ah, gulte a ngek lai a, amau le amau a pai thei mate. Amau le amau a an zong. Hih ganhingten pen a nau, a tate pen tua zahta en lo khol lo, Pasian in tua dan a bawl ai ve. Ai hang hih ei mihingte pen kum 1 pan a kum 7, kum 8 dong pen tun kha 9 bang i pian a, bangmah kihih thei nai lo ve. Bang hang a Pasian in tua dan a bawl hiam? A hang om hi mate. Pasian in everything has a purpose ci, a hun om mate. Tua dan mah bangin ah Pasian in bang hang a naupangte pen a kizat theih loh hun pen sawtsak hiam? A hang om ai ve. A nu le pa kiang pan a a sin theih nading mate. Tun i khuak pen right hemisphere le left hemisphere a kikhen ai ve. A function zong kibang lo. Ina hih a lim pen ei pau a thei khang ina, brain cell hi na. Tua a ki cover pen myelin sheath kici na. Tun i pian ciangin ah i khuak pen, khuak i neih hangin ah laisim dingin ah ki ready nai lo ve. Tua myelin sheath tawh a kikhuh nai kei a leh connection pen om thei nai lo. Mangpa zong gen haksa ina, Eva haksa semsem mate hi vel. Next a pai ni na. Tun i khuak pen left hemisphere le right hemisphere a kikhen ai ve mate. Tun a left hemisphere, right hemisphere pai phot ni, a pink pen right hemisphere ina. I khuak a right side pen a function bang hiam cih leh image tawh kisai, i muh theihna tawh kisai mate. Tua tawh rhythm tawh emotion pen kahna, lungdamna tawh kisai emotion, right hemisphere, imagination mate, i ngaihsutna, creativity, feeling, tua kiciang a thupi pen faith tawh kisai mate, upna tawh kisai, belief. Upna tawh kisai pen right hemisphere a, i brain, i khuak in upna tawh kisai pen sai ai ve. Ina, left hemisphere pen laisim tawh kisai, numbers, reasoning, critical thinking, logic mate. Naupang khat pen kum tun ka nau Timothy zong lai ka hilh khat vei, lai hilh kai ve. Lai ka hilh a maths pen aman a formula thei ciang a solve ziauziau thei ve. Ai hang hi dan a laisim ding a lai a sim kul a te pen ka dot a le aman a khiatna thei lo. Ka explain a ka dot a le zong a khiatna thei zo tuan lo ve. Bang hiam cih leh a khuak pen hi dan a critical thinking, logic mate, logic pen ei pau in, logic ci mai ni mate. Amau le amau a kingaihsut theihna pen left hemisphere a kidevelop pan ai ve. Kihih pan. Tua pen tun brain development, brain i khuak a paizia pen i et ciangin ah kum 4 le a lang pan a i brain pen, i khuak pen tua myelin sheath ka gen mate. Myelin sheath om ciangin ah electrical transmission pen, electrical transmission. Tun electric zong hi dan a, neurons tawh kisai vel gen kei nin. Hi tun slide ah na en leu cin, kum 4 le lang pan a i brain pen, i khuak pen kidevelop pan ai ve. Tun kum 7 pan a kum 9 pen left hemisphere, left hemisphere pen kidevelop pan ai ve. Right hemisphere pen kum 4 pan a kum 7. Tun right hemisphere pen upna tawh kisai mate. Right hemisphere om, laisimna tawh kisai pen left hemisphere. Left hemisphere pen kum bangzah a kipan hiam, a kidevelop na? Slide ah. Kum 7 pan kum 9 ai ve mate. Kum 7 pan kum 9 a naupangten pen lai pen sim thei pan uh ai ve. Tua ma a lai i simsak ciangin ah permanent damage om thei. Tun gentehna khat bawl leng. Body building pen ei pau bang hi bang a le. Pumpi kilang. Pumpi. Mi, ei Kawlgam ah body building pen om lo lo hinte mate. Thei khang ina ai hang. Body building pen amau exercise la ina exercise pen la zizia ina, hormone zong, steroids zong kine ina a pumpi pen lak nuam oi ve. Tua pen body building competition kici. Tun a zenzen in pa khat in a tapa pen body building a, na gol ciang body builder a hi nuam a gelna hi leh kum 2 pan a weight lift sak leh a kingah dia. A zenzen mihing pen Pasian in thahatna zong pia cianga a tapa in zong hih khap thei mah ding ai ve. Ai hangin a tapa pen a khan zah dinga khang lo ding ai ve. Tom ding. Bang hiam cih leh a hih pen haksa zong permanent damage om thei ve. Tua mah bangin i khuak pen kum 7 pana kum 9, left hemisphere laisim tawh kisai mate. Tua pen kidevelop pan. Tua laisim tawh kisai kidevelop nai lopi a i hih ciangin i khuak in pen a lampi bel zong den ai ve. I khuak pen neuroplasticity kici ina a lampi a om kei a le zong zong. Tua a lampi a zon ciangin a hih zah dinga kihoih zo lo. Permanent damage kiom thei hi. Tua hangin a kamsangnu in laisim, lai tawh kisai pen kum 8 pana kum 10 naupangte pen a nu le pa bek a sangsia hi ding hi ci. Bang hiam cih leh kum 7 pana kum 7 kum 8 i cin ma i khuak pen i frontal lobe a diakdiakin i tal mate. I frontal lobe pen kidevelop nai lo ina bangmah kingaihsun thei lo. Tua hangin i muh pen kisem suak ai ve, naupangte pen a diakdiak ina. Tun i khuak i et ciangin left hemisphere pen kum 7 pana kipan pan ina, right hemisphere pen kum 4. Lai Siangtho Rom a lian 10 ah Lai Siangtho bang gen hiam cih leh upna pen zakna tawh hong pai hi mate. Faith comes by hearing. Faith comes by hearing ci a cianga nu le paten naupangte pen laisim kul se lo, nu le paten Lai Siangtho pen hoih taka hilh ding. Tua i hilh ciangin amau pen upna hong nei thei hi. Kum 7 khit cianga i hih ciang tun singkung bang a ngek lai, form ai kei le a pai nading baih zaw mate. Ai hang a gol ciangin a haksa. Tua dan mah bangin sang kah lo ding cih zong hi tuan lo. A hoih pen bel sang kah loin nu le pa ngiatin hilh thei le hoih mate. Ai hangin sang i kah sak a le zong mate. A hoih, a hoih. Malaysia pen i gam hi lo ina, nu le pa ten zong nasep kul ai ve mate. Ai hang a hi thei le bel nasem loin a nu, a diakdiakin nute pen nasem loin tate pen thu hilh thei leng hoih pen. Ai hangin khat veivei nasep kul. Tua dan a nasep a kul a le a zenzenin a hoih lo pen ah hong suak le lai pen kum 7 kum 8 a cin ma pen force lo ding. Force lo ding. Tun ko ka omna vua Pastor Calvin a ci, Korean te hi na pastor. Aman tapa nih nei ve. A tapa khat pen kum 3 kum 4 a sang kahsak. Tua khit ciang aman sang a kahsak khit ciangin a tapa zong gol khin. A gol khit ciangin ta nei kik uh ai ve. Ta neih kik ciangin hih kamsangnu thugente pen za. Kum 8 khit ciang bek sang kahsak leng hoih inteh ci-in san uh. A san vua le a tapa pen kum 8 dong bangmah lai zong hilh lo. Inn hah dan, a nu in Lai Siangtho a kam tawh hilh. Inn hah dan, tua khit ciang lai a sim, nasep ding om kei le a pua a kimawlsak, a kimawl ciang zong a nu in en. Tua dan a hih vua le kum 8, kum 10 a cin ciangin lai, aman laibu lai in hih nu hih bang hiam ci dong. A nu in ABC hong hoih taka hilh. Ina laisim pen nuamsa mahmah tai ve. Amah le amah a laisim. Naupangte pen a khuak pen left hemisphere pen kidevelop nai lo pi a lai i sim i force sak ciangin amau pen a khuak zong permanent damage om in laisim zong suakta lo a goal uh ciang. Tua khit ciang tun numbers tawh kisai mate, critical thinking. Tun naupangte zong maths pen nuamsa mahmah, nuamsa lo zong om ding uh ai ve. Kei pen maths pen kei a ka subject hi lo, ahih kei leh science pen ka subject hi lo, tua dan a bang hang a ngaihsutna nei uh hiam? Sang pen kah baisak lua in a, a zawh loh pen nuamsa lo ai ve. Kum 7 pan a, kum 7 a cin ma lai pen kisim thei nai lopi pen i force ciangin a, amau zong, amau ding zong hoih lo. Tua lai sang kah tawh kisai mate tua zui zo leng pen hoih pen ai ve. Pasian in bang hang a kamsang nu pia hiam cih leh, hih left hemisphere pen a ki ready nai lo a i hih pen, i brain pen permanent damage kinei in a, tua pen i goal ciangin a zong lai zong kihahkat lo, zong i character ah zong kidawk thei hi. Tua hangin a Pasian in kamsang nu pan a hong gen hi. A nihna pen media tawh kisai mate, phone tawh kisai. Tun kong ciah a zong ka nau Timothy zong phone zang, na zang ai ve. Aman phone khat nei lai. Ken inn ka tun ciang laksak. A password ka dot a leh, aman bek, a password pen amah bekin na thei lai. A password hong hilh nuam lo. Ina a phone laksak kai ve. Phone pen naupangte tun biakinn ah ei zong i cim ciangin a, ai kei leh nu le pa ten i et nop kei ciangin a phone kipia ai ve mate. Phone pen a hoih loh zia pen tun gen a hoih lo, a hoihna zong om mate. Tun phone media tawh kisai pen bang kum a hong piang hiam cih leh kum 1844 ai ve. Kum 1800 tua pen telegraph mate, message pen kikhak a khatveina pen kum 1844 ai ve. Bang hang a Pasian in hih media pen tua kum a hong pia hiam cih leh, i Adventist history a i et ciangin a, kum 1844 ah cleansing of the sanctuary mate, a siangtho pen mun kisiangtho sakna kipan ai ve. Tua pen Pasian in tua message pen leitung bup a a kitangko a deih man a 1844 a tua media tawh kisai hong piangsak ai ve. Ahi hangin a Satan in hih media tawh kisai pen ama hoih nading a zang ai ve. Tun hih phone te pen media tawh kisai i theih kei a leh i tapa, i tanu ten pen hun nunung ciangin a Kha Siangtho hong kibuak ciangin a kingah lo ding hi. Tun a khatna neural passivity kici in a. Tun bang movie hong, ai kei leh na phone hong en le uh cin maw. Experiment a hih uh ciang i frontal lobe, i tal, frontal lobe pen i tal kici in a. Tun Lai Siangtho sungah zong seal of God pen Pasian i ciaptehna pen i tal ah kipia ai ve mate. I tal pen i character, i decision, i character omna i ciang a TV en le uh cin second 5 sungin a na tal pen, na frontal lobe pen kikhak cip hi. Activity bangmah om lo. Tun i tal pen, frontal lobe pen sia le pha i theihna ai ve. Tua pen movie i et, TV i et ciang a second 5 sungin a hih pen kikhak. TV a na et teng pen na khuak sungah lut ai ve. Tua ai ve Lai Siangtho First Corinthians, Second Corinthians a lian 3 neu 18 ah, by beholding we become changed mate. Mihing pen i et pen in hong affect mahmah hi. Second Corinthians a lian 3 a neu 18 mate. Tun hih pen experiment, siavuan ten experiment a hih hi in a, zawng khat la un a, zawng tungah brain scanner, bang a le electric a trace theihna koih ei ve. A koih uh ciang tun zawng in nahtang ne leh a khuak pen tang ei ve. Bang a le electrical signal hong pai ei ve. Tua pen koi lai pan hong pai hiam cih ki trace thei. Tua khit ciangin a, na bang a le action a hih khempeuh pen a khuak in reaction nei ve. Tua experiment a hih laitak un a siavuan ten break la ni ci in a, a break a lak lai vua doctor khat hong pai in a, nahtang pen la ei ve. Nahtang la in a, nahtang a nek pen tua zawngin en ahi ve. A et pen a khuak, aman a nek le a muh pen a khuak i effect, a reaction pen kibang hi. Tua pana bang kimu hiam cih leh mirror neuron kici in ah, i khuak in pen i muh le i hih pen khen thei lo hi ve. Tun, hiah naupang nih kilai i muh pen, ken ka kilaipih loh hang ka khuak in a muh pen, ka hih le ka muh pen khen thei lo hi ve. Tua hangin ah i muh pen in i character pen influence thei mahmah hi. Tua hang Psalms a lian 101 a neu 3 ah bang, Psalmist in bang hiam cih leh, "I have not set any wicked thing before my eyes," mate. Bang hang a en lo ding hiam cih leh, i et pen in i character pen hong influence thei mahmah. Tun naupangte bang, YouTube hong etsak in ah, advertisement ahih kei leh hoih lo hong Satan in recommend thei ve. Tun YouTube pen, a dan pen, binge watching kici in ah, video khat a bei khit ciangin ah a nuai ah zong video recommendation tam zihziah ven mate. Tua pen nu le paten i theih loh kal a naupangten en zihziah thei ve. Tua hang a naupangte zong, naupang khat a kilai ngei lo khat pen a kilai movie ensak le uh cin, tua pen hong sinpiah ziau ding ahi ve. Hong hih ziau ding ahi ve. Tua pen by beholding we become changed. Media pen a hoih lohna pen tua hi. Tun na tate, i tate pen thumang o, ahih kei leh tua gen nawn kei o, ahih kei leh za vei bang hih nawn kei o i cih pen movie khat in a hih zah sanga movie in influence nei zaw. Kilai nawn kei vo za vei na cih pen movie khat in, movie sungah a kilai a, wrestling hong a et uh ciang amau pen practice nuam ahi ve. Tua pen no sang, nu le pa sangin ah media in influence nei zaw ding. Media pen naupangte i piakpiak a le ei a dinga i nasep pen haksa siamsiam ding hi. Babysit tu hun ciangin ah min ngaihsun lo in ah, phone ka piak ciangin ah ken nasep, ka nasep pen zang mahmah ci e. Ahi hangin ah phone a piak ciangin ah a nasep pen a lehzah a haksa zaw hi nu le pate a ding maw. Tun hih experiment khat zong hih Edward Bernays kici in ah. Hih pa pen mipil mahmah in ah, a laibu ah propaganda ci, 1928 ah laibu khat a ve propaganda. Tua pen a laibu sungah bang a main topic bang hiam cih leh, mihing pen a ngaihsutna pen ken khel thei hi, amau a theih loh kal in ah. Mihing ngaihsut dan le ngaihsutte pen ken khel thei hi ci, propaganda nei ve. Tua pen bang hiam cih leh, numeite pen kum 1820 ma za tep ngei lo ve. 1820 ma pai le uh cin hun time travel kihi thei leng, pai leng pen numei za tep pen om ngei lo. Za tep pen om ngei lo in ah, aman experiment bang bawl hiam cih leh, hih poster ah numei za tep lai pen poster ah suang zihziah ding in ah, numeiten za hong tep ding hi ci. Tua pen a experiment ahi a leh, a tep khit ciang a hih dan a poster pen mun khempeuh ah a koih ciangin ah numeiten zong za hong tep ziau hi. Za tep ngei lo pen zong za hong tep hi. Bang hiam cih leh, by beholding we become changed. Na khat peuhpeuh en leng i theih loh kal a hong laih ziau hi. I character pen maw. Tua hangin ah, phone tawh kisai pen i naupangte pen pe kei leng hoih pen hi. Tun hih bang, a physical effect mah i pumpi ah media i effect pen bang hiam cih leh i mit tawh kisai. Tun hiah, normal vision le myopia, myopia pen short sightedness kici in ah, object a nai a te pen kimu thei, ahih hang a gamlapi pen, a gamla omte pen kimu thei lo, tua pen near sightedness, short sightedness kici in ah. Tun kum 18, naupangte pen kum 18 a cin ma a mit uh pen ki develop nai lo in ah, nem mahmah lai. Tun, hih phone pen a nai khat, nai nih, nai thum, hih dan a et uh ciang a mit uh pen, a oval pen hih dan a hong om thei ve. Hih dan a hong om suak a leh, near sightedness kici in ah gamla pen mu thei nawn lo. A mit uh zong se suak pah thei. Permanent damage. Tua khit ciang, Media tawh kisai tun hih Steve Jobs pen na thei ni uh teh mate. Aman Apple i CEO si khin, si ta in ah. Ahi hang aman bang gen hiam cih leh, tun iPad pen release ding ahi ve. iPad pen a release event ah ama reporter ten dong ahi ve, tua na iPad pen na tate na zang ngei uh hiam? Review a gen, a dong nuam ahi ciang a, a dot vua leh aman bang gen hiam cih leh, "They have not used it yet," ci. Aman a tate uh pen, a tate pen zat phal lo ahi ve. Ama a bawlte nangawnin a hoih lo zia thei ciang a, a tate uh pia lo. "We limit the use at home," ci. Tua khit ciang hih Microsoft, Bill Gates pen Microsoft tawh kisai mate. Aman a phone tawh kisai limlim, software tawh kisai limlim, a tate pen kum 14 a tun ma pia lo ahi ve. Kum 14 a tun khit ciang zong aman limit pia. Bang hang hiam cih leh a bawlten pen thei mahmah ahi ve. Ei, a thei loten pen zang in ah, a effect pen kithei lo ahi ve. Tun paipai leng, Evan Spiegel zong CEO, Snapchat a CEO hi in ah, kal khat ah screen time pen nai khat le a lang bek ka tate pia ci ve. Aman tate nei in ah, kal khat ah nai khat le a lang bek zatsak. Tua pen nai khat le a lang pen ni sagih a divide le uh cin, minute bangzah hiam, ni khat ah maw. Oops. Hih Google CEO zong amah a gente zong kibang gai. Tim Cook in zong CEO of Apple, tun tua Apple i CEO hi in ah. Aman a nephew kiangah, aman ta nei lo ciangah ka nephew kiangah zong pia lo ding hi ci. 3D Robotics hih pa pen Chris Anderson hi in ah, 3D Robotics pen software engineering tawh kisai hi in ah, aman a tate zong zangsak lo. I gen nop bang hiam cih leh, Acts a lian 2 a neu 17 ah, Pasian mate, hun nunung ciangin ah, na tate uh, na tanu, na tapate tungah Kha Siangtho ka bua ding a, amau in ka thu pen gen ding uh ci ve. Ahi hangin ah, i tate pen tun ei et ciangin ah, Kha Siangtho tawh kidim dingin ah, a ki ready hiam? Ready lo ahi ve mate. Ei nangawn zong ki ready lo. Counsels to Teachers ah, kamsangnu in bang gen hiam cih leh, hun nunung ciangin ah, ei khangno ahih kei leh pastor te pen thong in ah hong kikoih ding. Pasian thu zong i gen theih loh hun zong hong tung ding. Tua hun ciangin ah Pasian in kua zang ding hiam cih leh naupangte ci. Naupangte in thu gen ding. Tua pen 1480, 1844 ah tua tangtung e ve, Scandinavian countries ah. Tua Scandinavian, Sweden hong ah pen, tua Topa Jesu hong pai ding pen min thu a gen ziahziah lai-in ah Sweden i government in deih lo ahih ciangin ah thong in ah khiasak, thong in ah khia e ve a nu le pa teng. Tua pen Pasian in zat ding mi nei lo ahih ciangin ah naupangte zang e ve. Naupangte a toys tawh a kimawl lai pen Kha Siangtho in dim, Kha Siangtho in ompih in ah thu pen hong gen ziahziah uh. Palikten lah hih naupangte thong in ah koih ding hiam cih kikoih tuan lo e ve. Naupangte pen bangmah kihih lo ahih ciangin ah Pasian in naupangte pen zang ding hi, hun nunung ciangin ah. I ta le i tanu le i tapate pen Pasian in a zat theih nading a i deih ah leh, kamsangnu gen mate, zui zo leng hoih pen ding hi. The Waldensians, Great Controversy hong ah zong en leng pen tam kisin thei mahmah hi. Ka gen nop bang hiam cih leh, sangkah ding tawh kisai mate. Kamsangnu in counsel tampi tak hong pia hi ve. Ahi thei leh, i naupangte pen sangkah loin, inn ah nu le pa in thu hoih taka Lai Siangtho tawh kisai hilh thei leng, hun hong tung, kum 11, kum 12 hong tung ciangin ah, amau le amau a lai pen hong sim ziau ding hi. Research a bawl vua, lai a sim thei lo pen a sim theih nadingin ah hun bangzah kisam hiam cih a et ciangin ah nai 30 bek kisam hi. Nai 30 sungin ah Laisim pen haksa lo hi. I uk ngiat a leh laisim pen haksa lo hi. Tun ko sanga zong hong kahte zong laisim tawh kisai pen ana sawl theih hi lo ei ve. Amau a sim nuamte pen sim vo i cih kei hang, i cih loh hangin amau le amau ana sim uh ei ve. Bang hiam cih leh laisim pen nuamsa. I tate pen pilna i deih hangin, i deih luatna hangin ah sang i kah baihsak a leh negative consequence om zaw ding hi. Tate pen nu le paten inn ah hoihtaka kem ding in ah, inn hah dan, kuang sawp dan, puan sawp dan, kisil dan, hanawt dan hong hoihtaka character tawh kisai mate. Tua dan a hoihtak i hilh pen amau dinga thupi zaw hi. Kum 8 pana kum 10 a cin khit uh ciang sang kahsak zaw leng amau dinga a khuak a ding zong hoih ding hi. Tua khatna hi in ah, a nihna phone tawh kisai mate. Phone tawh kisai pen, media pen hoih lo hi. Bang hiam cih leh movie a ciangin ah i frontal lobe pen, i khuak pen shut down hi in ah, i ngaihsutna pen kingaihsun thei lo lo. Tun research ahi uh a, hih pen naupangte ding bek hi lo, khangnote a ding zong. Instagram le Facebook hong i scroll ciang hih dan a information pen pai zihziah hi ven mate. Hih phone tawh information pen hih dan a normal daily life tun an nek a zong tua dan a ne lo na hi ve. Hih dan a, a pace pen tua dan a om ngei lo. Ahi hangin ah phone tawh hih dan a i pai ciangin ah attention deficit, ADHD kici in ah, i attention span pen neu mah, tawm mahmah ta hi. Tun ka thugen zong attention pen, na attention span pen second 14 hong bek hi ding hi ve. Second 14 khit ciang na attention pen om nawn lo. Oh, thugen ngaih kul ei, tua dan a i kicih kik kul zel hi ve. Hih Instagram le Facebook pen i scroll, i scroll ciangin i attention span pen tawm tektek, tawm tektek. Lai Siangtho i sim ciangin ah zong Lai Siangtho i sim pen i lungsim ah lut lo in ah, na dang pen i lungsim ah hong lut hi ve. Attention span pen a tawm tektek ciangin ah. Social media effect pen tam mahmah, gen nop zong tam ahi hang, i theih ding ah, tua teng hi in cin, Pasian in, i theihte a zui zo dingin ah, thahatna hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang ei tu. Hello. Sia Joshua Mangpi tung panin ah lungdam mahmah hang. Tua banah, hih takah hong pai mimal khat ciat, sianute innkuan Sia Mang Pu hong pai thei lo hang, amau zong a innkuan hong pai thei ciangin ah, amau tungah zong lungdam ko nuam ing. Tua khit ciangin ah, siapa tung panin ah, tate makaih dan ding ahi zongin, Pasian tawh kinai zawk theih nang, innkuan sung nuntak nop nading ahi zongin ah, khantohna ngah kim dingin hong lamen ing. In kuamah ihmu lo hi, bang hang hiam cih leh, amah zong Pasian in zangin ah thugen siam hi. Tua banah khat ka behlap nop in ah, no zong thu na gen uh ciangin ah, mi in hong ngai ding, a ihmu lo ding na ut uh leh, awng lala kul lo hi maw? Awng lala lo dingin gen khiathiat leu cin. Mite in bang gen a hia le ci dingin ah, hoih taka hong ngai ding. Na ot lala uh ciangin ihmut san zong kiza lel in te ci-in ah amau hong ihmut san hi. Tua hi ciangin ah thugen ciangin hoih taka gen hiathiat ding maw? Awng lala lo ding cih tua hong hanthawn nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, tu-in ah mai hun sehna hong zasak ning ei. Mai hun sehna maikal ah kha 6 kha ni 4 ni-a hun uk ding Sia Zam Suan Mang, Hukdin thungen Elder Cin Pu, hanthotna tang Thang Pu, Sia Thang Pu, sumpi hanthawn Pa Do Khup, lapawl khangnote, U Hamte zong kingah hi maw, la ukte in ah, hiah lapawl ah hong sakpih un la, la makai ding Pa Do Lun Mung. Hi in ah tuni Pasian a dinga i khen hong piak thupha lak pana i khen i sumpite hong zasak ning. Device sumpi 400 le pek 8 le pia 90, pawl lutna 40. BC 175 i sak khit ciangin ah Sia Joshua Mangpu in ah, Sia Joshua Mangpi maw, Sia Joshua Mangpi in ah lungdam kohna thungetna hong nei ding hi. Hello, hello. Thuman lamhilh Kha Siangtho, Tapidawte nusia lo a ci Topa min phatna i dit lamin a nei khawm hi ni. Thuman lamhilh Kha Siangtho, Tapidawte nusia lo, vantung lam zuan zin mite, a hun tawh hong len mite, a gimte tawntung phattuam, a zak ciang a pang aw nuam, vantung inn i a zuan mi, hong zui in hong pha ding hi. Hong pi den lo pak pen, lo khua khong zawt tawmsak ken. Thungen ma ka gen nawh. Dena ka thugente pen deihsakna hanga hong gen hi na, gensiatna hi peuhmah lo. Pasian in a sang zo dingin thupha hong pia ta hen. Let's pray. Our Father in heaven, we thank you so much for the spirit of prophecy that teaches us how to raise up children. I pray that you would help us in the future, if we have children, to raise them up in a way that would glorify your name. And as we know that you have a message for us to preach to the world, help us to be focused on that and help us to be ready to receive your Holy Spirit so that we can be used in the future and be with all of us over here. We thank you so much for everything you've done for us thus far. Thank you for the Sabbath. In Jesus' name I pray. Amen. Khai le lungdam hang e. Tate pattah dan mate. Kingen inah. Nungah, nung laivuan laitaka ka tate hong ciah inah. A nunah Timote lai hilhsak deihtaka hanthawn e maw. Tua pen ka tate inah bang ciam ciah. Naupang no pen tua dana force loh ding lai a sim nop le simsak ding. A sim nop kei a le suak taktaka omsak ding ci e. Ci e te a man zong hah simsak lo inah. A laivuan kidek tak e maw. A laivuan kidek tak inah. A heh suak luan na laivuan sungah na ute hong ciah hang ahi ve ci mawk ahi ve. Inah a hiang naupangte i suahtaksat ding kisam lua mate tua dena i hilh dan ding kisam inah amau i khuak pianzia ahi zong inah a nuntakzia tua a kisap man hi ci maw tuninah a thakinah gen nuam ing. Bangbang hileh i tate i control nading inah media lam bang pen i control ma ding inah a kisam masa penpen a taktaka ko nupa bang sukha mahmah inah bang hiam cileh ei nu le pate i kipuah masak ding kisam hi ei mate. Naupangte phone zat limit sak ding i cih a leh ei zong kilimit masa ding e. A kisam ah media bangzah, Lai Siangtho ah bangzah cih i limit khit ciangin ah i tate i limit ding kisam. Tua ka lungsim ah hong lian mahmah hi maw. Topa'n thupha hong piaksak hen. Kei le tuni in ah den a i cih mah bangin ah hiah Siamah Ruatite hong pai thei man ah lungdam hang. Tuni pen a ha um lo ding, a tui hawp ding dan cih dan ahi ve maw. Ena lim mahmah ding ahi hang maw, lungkim mahmah ding hiang. Siamah Ruati hehpihna tawh hong pai hen la, i an nek dingte thungetna thupha piakna hong neihsak hen aw maw. Mizo tawng ngen ning maw. Aw Lalpa ropui leh thianghlim, i hmangaih leh i khawngaihna kan tan a tawk a, vawiin i chawlh ni ah hei ZAC Kohhran member